السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Так, Фарукъ хьалато вай. Делахьара цхьа йоӀ йолчух тӀе дора куьг хьалайошиг. Или ник кхела. ЙоӀарши, зударши, низам ду кху чохь микрофонаш хьала ца латош. Нагахь санна йоӀ яцахь, ник кхийччхьана иншалла хьалатур ю. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. АллахӀ беркате йойла, Мазай. Амин, амин. Так. Тахана цхьа жима, цхьа гӀуллакхаш долуш. Цхьа жима тӀаьхьависи со. Так. Хьалатур вай. Ассаламу алейкум, братья чеченцы. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Вы тут на чеченском только, да, или... Не-не, мы на русском тоже можем, брат, если какая-то тема есть. Не, ну то, что можете, я не сомневаюсь. Может быть, чисто вы на своём общаетесь, а так... Не-не, мы как бы, да, на своём в основном общаемся, а так, если, допустим, есть и другие, иншаллах, можем и на русском говорить, иншаллах. Машаллах, это хорошо. Как у вас дела? Альхамдулиллах, всё хорошо, всё нормально. Как у вас, как в вашей республике дела обстоят? Да у нас тоже тихо, спокойно. У нас чуть поспокойнее. Ну, тоже, конечно, присутствуется вот это падишаство, вот это, ну, я имею в виду матриархат, вот этот, вот это всё присутствует тут, но не так, как у вас. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Брат, я не понял, матриархат ты говоришь? Ну, я хотел сказать, что, ну, руководство у нас здесь также царствует там, да, перешло в наследство от отца сыну, мать с сыном рулят. Всё как бы всё схвачено, ну, как и везде, в принципе. А так, в общем, если убрать разрешённое нечто, то так относительно нормально, иншаллах. Это где это, в Карачаево-Черкесии или Кабардино-Балкарии? Не, это Кабардино-Балкария. А, всё, всё, понял, брат. Ясно. Я вот подписался на вашу страницу, очень интересно, читаю. Очень много чего интересного. Да, да, стараемся, чтоб интересно было. А вот у меня вопрос. А где вот мною многоуважаемый Тумсо, очень хороший брат, что-то вот сказали, что всё хорошо, и всё равно мы пока без новостей. Ну, Тумсо, видимо, отдыхает, он немножко устал, там, 5-6 лет он же работал, сейчас немножко, видимо, в отпуске. Иншаллах, наверное, скоро. А, ну, отлично. Хорошего отпуска ему. Амин, амин. Очень хорошая новость была, когда я узнал, что он цел и невредим. Машаллах, машаллах. Да, да, нормально всё, алхамдулиллах. А вы смотрели трансляцию президента вашего, когда он на вопросы отвечал там? там, да, в студии. А вот что означало его отжимание? Вот это я не понял вообще. Ну, этим он хотел Делал всё, что мог. Он хотел этим доказать, что он как бы здоров, что у него со здоровьем всё нормально. А, там одна девушка сказала, да, она так ещё интересно. Она, кажется, сказала, потом сильно пожалела об этом. Ну, там, по-моему, всё это спланировано было. Не наш президент. А, всё, брат, понял, понял. Ну, конечно, конечно, то, что спланировано, это понятно. Но когда он начал отжиматься, я начал громко смеяться прям, ну. Я вообще не понял. Я думал, он шутит, сарказм. Когда он сказал: «Я вам покажу отжимания», я думал, он до последнего, я думал, что он шутит. Ну, по крайней мере, у него дублёр должен же быть, который за него должен был отжиматься. Видимо, нету. Не, ну, в его положении, я думаю, там любой вот так щелчок бы он сделал бы, побежали бы, переоделись бы и отжались бы. Не, сложно это, это мы могли бы спалить вот это, как бы, да, там, фейковое отжимание. Да если он сам может, зачем двойник нужен? Ну, логично, логично. Сегодня в Инстаграме видел ролик. Я не знаю, скорее всего, по одежде я так понял, что это Чечня. Ну, почему одежде, я объясню. Каракулевая шапка, высокий такой мужчина в возрасте, и он кормил, скорее всего, бездомных кошек. Меня это очень тронуло. Очень. Вот хотел узнать, какое отношение у вас в республике к ним? К ним это кому? Ну, к животным, именно к кошкам я вот хотел узнать. Не, отношение как бы хорошее. Никто кошек не обижает, альхамдулиллах. Машаллах, машаллах. Не, просто вот у нас, вот где я живу, с этим чуть-чуть, конечно, посложнее. Хотя есть хадисы есть, да, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил, что доброе отношение к животным, да, это сунна, правильно? А вот много раз вижу, что ногами пинают. Вот я из этого. И, ну, я всё, к чему это всё начал, то, что, ну, респект, респект, уважение. Очень приятно стало. Ну, люди же, наверное, разные везде, как бы, бывает, бывает и добрые, бывает и злые, как бы, да, вот такое, наверное. Ну, не, это понятно, но меня просто это тронуло, что это именно в Чеченской Республике. Ещё такой мужчина в возрасте. Вот. Всё-таки милосердие, да, оно выглядит намного мужественнее, чем вот эта жестокость, вот она слабая, слабость показывает. Намного мужественнее, чем отжимания, да? Да, респект, брат, респект, чётко подметил. Абу Халид чувер волуш вуй те? Тахана и мутӀалим, иштта случайно чу ца бовла, иштта запланировано дац шуна. Иштта свободное эфир. Потом мне было смешно, там в первом ряду сидели, если я не ошибаюсь, его дети там, кажется, старший сын, второй, дочка там какой-то, вот она же министр какой-то, да? И вот у них такие выражения лица были, как будто бы они космический корабль «Шаттл» запускали. То есть они не шевелились, у них никаких привилегий, никакой скачухи у них не было. Они вот так, у них осанка ровная, они как будто лом проглотили и вот так сидели, и вообще не шевелились они. Им надо было сказать «Адыга вей-вей». Ну, это уже. рахматуллахӀ, вежарий. وعليكم السلام ورحمة الله. Они, кажется, сказали: «Ахмат сила». Ассаламу алейкум. Братья, у вас снег пошёл у вас? Ва алейкум ассалам. Снег есть у вас в Чечне? Брат, тут в Чечне, тут если даже кто-то есть, он, ну, тут говорить не будет. Ты, наверное, понимаешь, почему. Ну, в Ингушетии есть снег. А так, а, понял, понял. Видел, там есть вроде снег. Прогноз погоды надо зайти, я думаю. Абу Зайд, саламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Абу Зайд, можно тебе вопрос задать религиозный? Ты же разбираешься в этом? Ну, каких-то лёгких, наверное, да. Ну, задай, если я смогу ответить. Смогу, если нет, то, иншаллах, мы у знающих спросим. У меня однажды был диалог с христианином, и вот он мне сказал, если Иса, алейхиссалам, ничего противоречащего шариату иудеев не говорил, то по какой причине они его отвергли, если он был муваххидом, если он был единобожником? Мне на этот счёт нечего было ему ответить. Ты не знаешь вообще, по какой причине иудеи поступили так? Он же был из евреев. Они, например, немного отойду от темы, признают, что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, что он пророк, но он пророк-мусульман, что он, да, от Аллаха, но он для нас, короче, не для них. А Ису, алейхиссалам, они почему не приняли? Баракаллаху фик. Там неважно, я думаю, как бы, да, то, что пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, они сказали из-за того, что, типа, они не из их народа, типа, они отвергли, да, а до этого, как бы, были из их народа, это, я думаю, неважно, это, как бы, как отмазки, да. А вот есть же арабы, которые его, как бы, ну, не приняли. И какая разница, еврей он или араб? Это отвергает, ну, истину, как бы, кто не любит истину, он её, как бы, отвергает, независимо, твоей нации он или, как бы, нет. Там всё, как бы, элементарно. С этим понятно, я про другое. В чём было основание иудеев отказаться от Исы, если он ничего не говорил противоречащего их Таурату? Он мне говорит, что Иса пришёл и сказал: «Я сын Божий», и за это иудеи, короче, его обвиняли в том, что он делает куфр, ширк. И он мне далил приводит из Библии. Я говорю: «Это не может быть». Он говорит: «Если это не было так, то по какой причине иудеи от него отвернулись?» Он этот аргумент, то, что иудеи от него отвернулись, использовал в свою пользу, что якобы Иса, что он пришёл с другой религии, что он пришёл, якобы, что он сын Божий, короче. Ну, я, если честно, в этом так хорошо не разбираюсь, чтобы тебе, да, там так чётко как бы ответить, да. И, ну, наверное, этот вопрос вообще, я думаю, не важен ни для тебя, ни для меня и не для того, который даже это как бы задаёт. Если он искренне как бы, да, желает найти правильный путь, он его как бы найдёт и такие вопросы задавать не будет, я думаю. Это тот, кто как бы, ну, не хочет что-то принимать. Вот обычно вот такие вопросы, вот такие люди задают, чтобы как бы как-то отмазаться, да? Баркалла, Саваш. Саламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Бена ло диънера аьлла цунна. Да, да, иза-м хаьа вайн бакъдерг дича массарна. Снег был, говорят, в Чечне, брат. Моррисон. Всё, понял, брат, понял. Вежарий, вистхила, шайга вистхила, шайн цхьа хаттар дерг кху чохь вистхила йиш йоцург, со кху ботт тӀе хьаэцча, Дала мукъ лахь, цара тӀаьхьара Абу Зайда тӀетаӀийча цигахь ботт ду шуна. Хьаэцча. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах ши могаш-маьрша лелла долчу. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Ши дегаш мел дерш нигат Аллах ниш некъада пайхамар, вай пайхамар яхачу, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллах чаккхаккхал аьтту боккху шуна. Могаш-маьрша лелла долчу де. Аллах лар долчу муча ма, зе зума де. АллахӀа шен котам йоккхул бусалба динах, дий хьона. Пайхамаран некъах, дий хьона, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала могуш-маьрша долчу. Дала аьтту боккху шун дикачу хӀуманна тӀе. Амин, амин, я АллахӀ. АллахӀ реза. А можно вопрос? Не знаю, может, я слишком много вопросов задаю. Тут можно задавать вопросы, да? Да, да, задай. Да, да. Просто вы сказали, тут не все говорят, что находятся там, вы же сами понимаете. И я как бы проанализировал и думаю, может быть, я чуть-чуть грани перехожу. Нет? Ну, как бы в вашей республике, я думаю, ну, немножко как бы легче с этим, не как у нас. А так, ну, ты сам, наверное, должен знать. Ну, понял. Ну, вот у вас недавно какой-то спортсмен там умер. Вот, я читал, вот как раз на вашей странице, там, в Адате читал. А от чего он умер, так и не написали. Походу, помогли. Я не понял, где этот спортсмен умер? У вас? Абдулкерим. Да, да, вот. А, всё, всё, понял, да. Ну, мы тоже совсем сами понять не можем, как бы, что там случилось до сих пор. Так, не до конца ясная картина там. Ну, понял, брат, понял. Просто так, ему просто помогли, это написали, факт, всё. Да, это помогли, это да, на 99% помогли. А в чём причина, то, что вот так сильно пытались от него избавиться, как бы, это уже третий человек там за последние, там, не знаю, пару месяцев, это как бы, ну, один круг. Ну, не знаем, из-за чего это. До конца не знаем, какие-то слухи есть, но точно понять пока не можем. Его в главном бою засудили конкретно, братиш. Ассаламу алейкум ва Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Он просто не досмотрел свою работу, не так сделал, нормально не сделал. За детьми понял, брат. Да. В смысле, не дотренировал кого-то? А можно ещё вопрос? Да-да, говори, вроде никто не Очень много чеченцев, которые живут в Европе, правильно? Да-да, есть такое. Ну вот я хотел спросить, ну, если таковые есть, возможно ли сейчас, как бы, насколько сложно попасть сейчас туда, и возможно ли это вообще, как бы, потому что иногда, находясь здесь, тоже есть желание уехать и поменять, как бы, ну, поменять, начать с чистого листа, так скажем. Не, возможно, конечно, визу делаешь, как бы билет покупаешь и улетаешь, и потом там сдаёшься. Говоришь, обратно не хочу в Россию. Через Словению там приезжают сюда. Убайдулла, и сабар де, и жоп делла, всё, если адди твой, и подробно ещё вещи, важно, да, цон. Понял, брат, спасибо, спасибо. Ну, просто как-то хотел заняться, просто не знаю как, через кого. Если бы кто-то мог бы в личку написать алгоритм действий. Я был бы премного благодарен. ХӀокху чу цхьа хаттар даийтина. Такфирах лаьцна кхетам муха бу шу боху, цепной такфир нийса дуй? Цепной такфир дан тхуна нийса ца хета хьуна. Цепной такфир хьо дан волавелча, кху дуьнен чохь цхьа а бусалба стаг виса а ца вуьсу. Хьо цхьаъ висаро, хьуна уллехь цхьа ши-кхо саг виса там бу. Кхин цхьа а бусалба саг вац бохуш лела волу хьо, цепной такфир дан волавелча. Цундела цу хӀуманах ларвала веза. Со вели. Ткъа хӀинца чӀогӀа цхьа меттах даьлла хӀума а ду иза, дац, юха цхьа ладугӀула. Цхьа пхи-ялх шо хьалха дара иза, меттах даьлла. Юха цхьа вроде дӀатийнера и хӀума, хӀинца юха цхьа меттах даьлла ду-кх и хӀума дай. Цундела лардала деза дай. ТӀаккха и хӀума цхьа хӀуманна тӀетовжа делахь, вай я цхьа цуьнан бух хила беза. ТӀаккха бух мичахь бу? Къуръан, суннатий, сахьабашийн кхетамий, и бу бух. ТӀаккха царна юкъахь хиллий, нагахь санна, царна юкъахь хиллехь хьаоьцур ду вай, царна юкъахь ца хиллехь оьцур дац вай. ТӀаккха вайна хьовсуш долу хӀуманца цара хӀума ца лелийна, гӀоллечун такфир дой ахь, ца до, тӀаккха хьо кафир ву. ТӀаккха ахь дой хӀокхуьнан типа ду, хӀан-хӀа, ас хӀокхуьнан ца до бохуш, тӀаккха хьо ву бохуш, иштта цуьнан конец а яц дай. Иштта вайна хьадойуш дерг и ду, а так мутаӀеламаш, мелла подробно объяснить дийр ду аьлла хета суна. Мелла и хӀума меттах даьлла долу дера, юха цхьа канал тӀехь, цунах лаьцна цхьана сот тӀехь, хьехам бу-кх цунах лаьцна, Табукчуьра вежарш чу кхоьссар моьтту суна. Царна тӀомара, цуьнга ладоьгӀча, иншаллахӀ, кхетар ду шу. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Вежарий, иза, цхьа хьехам, цхьа къамел деш, хьехам беш, иштта вистхуьлуш вара кху чохь, хӀунда хӀокху канал тӀехь гира те суна. Хазарти. Абдурахман аьлла варий те? ШарӀ дуьйцуш, иштта чӀогӀа цхьа хаза шарӀ дуьйцуш. ГӀийла хеза хьуна, Грозненский ву яра вистхуьлуш верг. ГӀийла хеза со, хезий? ХӀинца более-менее хезна, уьш гӀийла-м хезо. Жимма чӀогӀа вист ца хилар. Абдурахман аьлла вара, хӀинца дика хезий со? Хеза, хеза хьуна, хӀинца хьадийцал. Абдурахман аьлла вара те, мила вара те? Цуьнан цхьа канал дуй те, цуьнан цхьа хьехам беш хӀокху чохь, эфирехь, шу эфирехь гинера те, цуьнан цхьа эфирехь гинера. ХӀокху чохь хиллехь, тамаш бу хьуна, Абдурахман, кху чохь Абу Халид хилла, кху чохь Абу Зайд хилла, кхин пока цхьа а хилла моьттуш вац со кху чохь. Вуьйцу Абдурахман, Абдурахман, Абу Мухьаммад а вийцахь а, цуьнан, Instagram чохь сан канал точно ю хаьа суна цуьнан. Уьш Telegram чохь ю яц ца хаьа суна. Ткъа чӀогӀа дика хаза шарӀ дуьйцуш, шарӀ дойуш, иштта вара иза, ша иштта оцу агӀор шарӀ, хьокъехь долуш долу хӀумаш, иза Ӏамош ву ша, элира цо иштта. Цуьнан канал ца карош, чохь дац, цуьнга ладогӀа. Цхьа толам аьлла йолу, канал юй. Цу чохь варий те а вуьйцург? Цу чохь цхьа лекцеш елла моьттуш ву со цо. Абу Зайд, хӀинца «ТаӀаллум» аьлла канал тӀехь ву-кх аса, и Гумси вежарий буй, церан эфираш кхойкху аса. Да. И лаьа цунна. Каналаш уьш хуьйцу, названеш хуьйцу, уже путаница ю сайн каналашца. Дукха юкъайовлуш. Иштта Гумс уьш болчу эфирехь гира суна хӀинца, суна даг ца догӀу, дика уже цхьа кӀира сов хан ю ма суна эфир хилла церан. Иштта хьожур ву со, иншаллахӀ, вежаршна схьахӀиттина, Дела реза хуьлда. И Миллион Первый, хьо вист хуьлуш воцчу хенахь, и микрофон яц, цхьа дӀайоьдуш хилча дика хир ду, ахь са доьӀуш даьккхина иза. Дела баьккхина дала наушникаш. Ассаламу алейкум. И цепной такфир дан бух бац бах, тӀаккха Ӏеламнехан дешнаш муха кхета веза, цара и дина хилча? Тема, сабар делахь, дац. Иза соьга ма хетталахь уьш, дац. ХӀумаш ас ца до бах, ас дац, тӀаккха хӀунда ца до, ахь цхьа лекци кечйина, Дала мукъалахь, охьайиллар ю, тӀаккха ас цуьнга ла а доьхна, цу хӀуманна бух бала бах, тӀаккха кхечара суна балийна болу бух бац, цул чӀогӀаниг нагахь санна суна хьайнаг карабой, иншаллахӀ, аса тӀелоцур бу, и кечъян и лекци ойла дика дуй. Кху чохь вай обсуждать ца до, хӀунда аьлча соьгахь дац Ӏилма, а хьоьгахь ду дац суна ца хаьа. Со вели. Цепной боху хӀун ду вообще, дуьххьара хезаш ма ду суна. Цепной хӀун ду хаьий хьуна? Ас иза объяснить до хьуна. Цхьа ширк деш саг хуьлу, билггал ширк деш ву иза, АллахӀан накъост лоцуш ву иза. Иза цхьа шеко йоцуш дин чуьра араваьлла саг ву. Доккха ширк деш волу саг ву иза. ТӀаккха, допустим, кхин цхьа кхетам гӀийла болуш саг ву-кх. Бусалба саг ву, но кхетам гӀийла бу цуьнан, Ӏилма а дац цуьнгахь. ТӀаккха ахь цуьнга хотту, и хьуллера саг бусалба хетий хьуна олий. Цо олу, иштта шен делахь шена ца хаьа, и бусалба ву вац, цуьнан, ва ша бусалба ву бохуш волу саг ву шуна вуьйцуш верг. Ша бусалба ву бохуш, ширк деш волу саг ву, иза шена ца хаьа, и бусалба ву ала а, вац ала а. ТӀаккха и олуш волу саг вац, иза де бусалба вац олу вукхо. ТӀаккха юха следующий хӀун хуьлу, хьажалахь, хӀара бусалба воцург ву уже доккха ширк динарг. И бусалба вац ца олуш верг ву. Иза а бусалба вац олу примерно, дац, и цепной такфир дечо. Юха и шолгӀаниг вуй, иза ширкаш деш вац иза. Просто важа бусалба вац ца аьлла-кх цо. ХӀара бусалба ву вац ца олуш верг вуй, важа кхин следующийниг, масала. Уже кхоалгӀа стаг хуьлу, и как бы ширк деш верг ву, юха и бусалба вац ца олуш верг ву, юха следующийниг ву-кх, хӀара шолгӀаниг бусалба вац ца олуш кхоалгӀаниг. Иза а тӀехь бусалба вац бохуш. И всё, цуьнан конец а яц, хӀокху дуьнен чуьра ша верг дин чуьра ара волу, короче, дац, типа, хуьлий. Веккъа, допустим, и цхьа саггий, цуьнан вовшах кхо-виъ саггий бен бусалба ца вуьсу, или хилийта уьш 10, 100, кхин цхьа а кху дуьнен чохь кхин бусалба саг вац тхо бен бохуша, иштта и цхьа лазар хуьлу-кх и дуй. И ду-кх цепной такфир бохург дуй. ТӀаккха хӀинца аса лазар ду аьлча, цхьанна новкъа да там бу, и дац, и нагахь санна и лазар дацахь, и нийса делахь, аса юха а боху. И шен далилаш санна цхьаммо охьадуьллу иза, и аса айса, и чӀогӀа тӀаьхьаваьлла, оха тӀаьхьара цхьана бат чохь и вопрос аса айса кегийна ду иза. Но суна цуьнан, и, допустим, и дан мегаш ца хилара, суна и далилаш чӀогӀа как бы билгалдолла-кх суна, да. Ну, тахана уьш дӀадийца суна чохь хуур дуй аьлча, хуур дац. ТӀаккха шен и бух бу бохучо, и охьабиллачарна, Дала мукъалахь, хӀокху Ӏеламнаха хӀара а боху, тӀаккха сахьабашна юкъахь иштта кхетам хилла, и далил ду аьлла, охьадуьллу вай, иншаллахӀ, и хьан тӀеоьцуш ду, тахана, всё, со точно нийсо тӀекхиъна бохуш а вац со, кхечо охьадиллича, Дала мукъалахь, тӀелоцур долуш ду. И ду-кх и цепной такфир. Дала реза хуьлда, Абу Зайд, кхетам балла. Валлахи, хилла хӀу цӀа. Баьхна бала со уьш, бала гӀамил я. Вистхила, брат, со ваьлла, просто жёсткий такфирш деш нах хилам хуьлу вайн боху дийца, ша веги жоьжахати волуш. Я вай ши крайность хуьлу. Цхьа крайность хӀун хуьлу? Ша верг бусалба ву, цхьа а дуьхьа дин чуьра ара а ца волуш, и цхьа крайность ю. Ша верг бусалба ву, Рамзан бусалба ву, Лорда а бусалба ву, просто золимаш бу уьш бохуш, и цхьа крайность ю. Явно билгалдаьлла ду хьуна уьш дин чуьра арабевлла дац. ТӀаккха уьш бусалба бу, уьш дин чуьра ара ца баха гӀерташ, как бы, да, там бохкуш нах хуьлу. И билгалдаьлларш бу шуна ас буьйцурш. А важа крайность ю, кху дуьнен чохь цхьа а бусалба вац, со а, суна уллера 10 ца гийбе бохуш, и кхин крайность ю. Абу Зайд. Да. Цхьа хаттар дина, цхьа тема яра, аша хьалха йолийра ю аьлла, юха ца йолийра аша. ХӀокхо баха, хьалха шен кӀант вийна аьлла, муртадаш шуьга юха потом а вистхуьлуьйтур ву аьлла. Цунах хӀун хилар аьлла хаттар де баха. Ва Ӏалайкум ассалам, сан ваша, хьан салам хьаийцира. Иза ас хӀинца жоп ло цуьнан, иза и связе велар, ас цуьнга элар, прям эфирехьа вай отдельно диста а хилла, хьо хӀун дийца вала а хьаьжа, хьо вистхуьлуьйтур ву аьлла. ТӀаккха со цуьнца связе вала гӀиртина, связе вала вайга обсудить дина, хьо вистхуьлуьйтур ву аьлла. И кхин соьца связе ца ваьлла. И соьца связе ца волуш, юха кхин цхьана эфир чу чу а ваьлла, вистхила гӀертари, но ас и вист ца хилийтара, хӀунда аьлча и вист хилли, и хӀун дийца гӀерта, вайн билгалдала дезаш дара. ТӀаккха иза шадерг просто так дац, примерно дац, аса и теллан, и мила ву, хӀун ду, тӀаккха цуьнан кӀант муха вийна, муха велла. Суна хууш долу хӀуманца и кӀант ша Украине вахана велла ву. ХӀокхо ма-аллара, иштта велла вац и как бы хуьлу. Иза соьга хьакхаьчча информаци шуна тахана, и стопроцентно бакъ ю ца боху ас, бакъ яц ца боху ас. Но и кху чохь вистхиларг вари, цо и хӀума билгал даккхийта со гӀиртина, но и соьца связе ца волу, примерно. Цкъа цхьа сообщение яйтина цо, суна цхьа реза воцуш, цхьа къамел дина. Ас хьо хьадийцахьа, хьо дийца гӀертарг дац. Хьа а дийций, билгал а даккхий, хӀара а, хӀара а, типа, ас дуьйцур ду, хӀара ас дуьйцур дац, аьлла, и ас дуьхьал сообщение яйтча, кхин и связе ваьлла а вац. Всё, как бы, иштта лаьтташ ду иза. Всё, Дела реза хуьлда, Абу Зайд. Да, бакъдерг скрывать хӀунда до, бакъдерг хаийта дезаш дац. Дерг хӀун ду хиъча, аттар ду-кх массарна а шена нахана цӀена хир ву. Ассаламу алайкум. Цхьа хаттар дара сан. Вежарий, Делера салам-маршалла хуьлда Мухьаммад-пайхамарца, хӀинца вай хьажий мурдаш буй цара, деш хила долу цхьана Къуръан чохь яздина сайдаш цхьана тӀаьхьаваьлла чӀогӀа хьежа со цу гӀуллакхе. И зикарш, тӀараш деш, къийсамаш деш долу вай зикар дуй олуш долу. Иза мичахь метте дуьйна хьадоладелла ду хууш цхьа а вуй хӀокху чохь, цуьнан бух мичахь бу, и мичара хьадоладелла ду, и хьаьнгара хьаделла ду? Иза вайн кхин важно хила дезаш дац, и вайн важно хӀун хила дезаш дуй? Иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна цо и или ца лелийна? Цо и ца лелича, и мичара хьадаьлчи, иза бидӀат ду, тӀаккха иза лело мегаш дац. Цундела и важно дац, но дуьйцуш дерг ахь ладоьгӀча, Турцера, мила ву церах цхьа, Кунта-Хьажа ву те иза, кхин хьажа ву ца хаьа суна, иза цӀа вогӀуча. Ибн Араби ми? Ибн Араби ву церах? Валлахь, суна ца хаьа хьуна, цхьаннара, хьаьжцӀа а ван, цӀа вогӀучу Турцехула чекхволучу хенахь, Турцехь цхьаммо деш га а гина, иштта цо цхьаммо цӀа деана дуй олуш хеза суна. Ну, и цо миччара деанехь разница яц вайн, иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна аьлла цхьа а бух бац, цхьа а цу хӀуманна далил дац. ТӀаккха цундела вайна и лело мегаш дац, тӀаккха и тоъ деза аьлла хета суна, тӀаккха кхидӀа и Дела и юкъадаьккхинарг мила ву те бохуш, иза цхьа эрна хан яра хета суна, со вели. Кхетта со, кхетта со, просто сайна лаьцна бен хаьа, хӀоттор со сайна ца хуьлу дела. Дела реза хуьлда жоп лур. Иза примерно кхунна ду, сабар де, вежарий. ХӀинца примерно, допустим, лезгинка хьалавалар ду-кх масала, типа, хуьлу. Иза мичара хьадаьлла, и вай тахана, цу хӀуманна цхьа, мо, цу дӀаталлам беш, арадевлла вай лелар, цу хӀуманна хан яра, цхьа эрна хан яра ма дуй иза, иштта эрна хан я ма яц и вай. Цхьа пример иза хӀума хета суна, иза важно хила дезаш дац суна, мичара хьадаьлла. И лартӀехь доций кхеттий вай, всё, вай Ӏаддуьтуш ду. Со вели. Ассаламу алайкум. Абу Зайд, хӀинца масала вай цӀахь, хӀинца ша ширк деш вац и таг масала. Ну, бидӀаташ лелош хила мега иза, хӀинца, например, имам вуьйцу вай. ТӀаккха Кадыровна, кхечарна такфир ца до цо, цунна догӀий такфир? Вот и ша и цуьнан, и хьал дац цуьнан, суна хууш долу хӀуманца и талла дезаш ду иза индивидуально. В общем аьлча, важа иза общий правилаш хуьлу, но индивидуально саг вуй, цуьнан хӀума толлуш хуьлу. Иза муха хуьлу, масала? ХӀинца нагахь санна хьуна хаьа-кх, и, допустим, цуьнан и дан деза аьлла, и тӀекхиъний, цуьнгахь уже Ӏилма дуй кхетта хьо, цуьнан дан деза и тӀекхиъний, допустим. ТӀаккха нагахь санна и деш ваций, тӀаккха догӀу. Масала, муха хуьлу иза? Допустим, хӀинца со ву-кх, масала, допустим, муртад, типа, кафирш бу боху ас, масала. Сан кхетам иштта бу иза, ма-барра дӀабоху хьоьга. Но нагахь санна аса, допустим, сайн ваша хуьлийла иза, я сайн шича хуьлийла иза, я сайн деваша хуьлийла иза, просто уьш соьца дика бу, уьш цаьрга оза безам бой, нагахь санна ас и царна ца дой, тӀаккха и суна а догӀу, хӀунда догӀу? И хьуллера вукхаьрна, и санна болх бечаьрна со деш ву аьлла хьуна билгал даьлча, хьуна хаа ма хаьа тӀаккха и соьгахь кхетам буй. ТӀаккха уже догӀу и суна, как бы, кхетий? Но нагахь санна сан кхетам бац, примерно, допустим, в общем, я сан девешин да, я вообще простой де он, иза муртадчарна, рядовойчарна царна да, допустим, соьгахь кхетам бац и нагахь санна, тӀаккха суна и ца догӀу, кхетий? ТӀаккха, хӀан-хӀа, ахь и суна догӀу аьлла хьо дӀаволавелча, ахь кху дин чохь цхьа а ца вуьту ахь почти, кхетий? Юха бац хьайна улле цхьа кхо-виъ саг бен кху дин чохь вац бохуш, уже цу хьол тӀе волу. ХӀунда аьлча со дин чуьра как бы ара воккхахь, юха со дин чуьра ара ваьлла аьлла и признать ца деш верг вац, иза ара воккхахь, иштта кхидӀа дӀавоьду кхо дац. Вообще конец яц цепной такфири дуй. Итоге хьайна тӀе почти тӀе кхочу хьо, тӀаккха уже хьал муха ду иза, со цхьаъ бусалба ву, кхин гонахь цхьаллиг вара цхьа бусалба саг вац бохуш, цу хьол тӀе хьан вогӀу хьо. Иштта. Главный момент, да, эцун такфир дан дезаш хилар дӀакхаьчна ду дац, и ю цигахь и момент. Ю, и кхетам цуьнга дӀакхаьчча а болуш, цуьнан билгал даьлла ду, масала, цуьнан билгал даьлла, и саг бусалба вац аьлла. Цул тӀаьхьа цо бусалба ву олий, хьуна и уже хаа дезаш ду, прямо цуьнан билгал даьллий. Цул тӀаьхьа всё, короче, дуй, тӀаккха, конечно, хьуна догӀу, хӀунда аьлча Аллахьан дин хьоьга хьакхаьчна ду, оправдание по незнанию уже хьуна хуьлуш ма яц эццехь. ТӀаккха ай ца дича, конечно, хьуна догӀу, хӀунда аьлча Аллахь охьадиллинарг и отрицать деш санна хӀума ма хуьлу иза. А цхьа простой цхьа нах бац, например, тракторист ву-кх, масала, как бы. Цхьа колхозехь болх беш ву иза, масала. И ша, допустим, цхьа ширк деш вац, масала. ХӀинца, допустим, 95% дац вай цӀа болу нах бу-кх уьш иштта. Ша, допустим, ширк деш вац иза, именно ширк ца деш берш бу суна буьйцуш. Допустим, Аллахье кхойкхуш, Аллахье бен кхойкхуш вац иза, цхьа эвлаяашка кхойкхуш вац иза, я хьул бозбуунчалла леладечарна тӀе лелаш вац иза, ламаз, марха а долуш, Аллахь цхьаъ веш саг ву иза. ТӀаккха ахь цуьнга тӀе а воьдий, хотту-кх. Допустим, хьуллера, допустим, цхьа Ширвани вац вай лулара, короче, милицехь болх беш волу. Иза муха кӀант хета хьуна, и бусалба хета хьуна или ца хета хьуна аьлча, иза тракторист ву, белаш, шега боху хетта, хӀума шена ца довзий, как бы, олу цуьнан хӀукам шена ца довзу. ТӀаккха Ӏаддита веза ахь цуьнан, ца довзу, хӀан-хӀа, короче, хьуна довза деза, ахь цуьнан такфир дан деза, короче, ахь такфир цуьнан ца да, ас хьуна дон бохуш, цуьнан тӀаьхьаваьлла лелаш веш вац. Иза а сан хууш дерг ду дуьйцург, тӀаккха 100%, аха, со вообще цхьана хӀуманна тӀехь гал ца ваьлла, соьга хьакхаьчнарг, сан убеждение ю-кх ас юьйцург. ТӀаккха, допустим, кхин цхьа далил делахь, и хӀун боху ас дац, иза охьадиллича, суна, цхьана баттахь иза хӀуманна тӀаьхьаваьлла лелла со, хӀунда аьлча, оха цхьа тӀе дӀадоьдуш долу хӀума а суна дойуш дара, кхечанхьа хӀума а ца дойуш шайна дой. Иза хӀуманна тӀаьхьаваьлла лелла ву со, тӀаккха суна и далилаш дуй конкретно, и цепной, и дан дезара, и суна билгал ца даьлла-кх. И дан деза аьлла, суна цунна тӀетовжа цхьа далил хилахь, айса и дан деза аьлла билгал далахь, иншаллах, аса а дийр ду иза, со вери. Сан и хаттар цхьана студенте эфир чохь цхьана хаьттинера, иштта имам ша ширк деш вац иза, делахь и тӀагӀути системехь, например, муфтиятехь болх беш ву иза, цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз царна такфир деш ца хилча, ширк деш муха ца хуьлу аьлла, иштта элира цо. Ну, иштта хьуна цхьа чётко цуьнан жоп дала хӀора дац, цунна именно мутаӀеламаш болу и каналаш ю, цу чохь хатта деза, иншаллах, царна дика жоп тар ду хьуна аса. Цхьа поверхностно дуьйцур ду иза хьуна, хӀинца и далилаш охьадохкуш суна и дийца хӀора дац. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Зайд, эццунца хаттар ши такфирах дика хоьттуш болчаьрга аьлла дешнаш эр дара ас. Вежарий, хӀинца вай Ахьмад ву-кх, Мединский аьлла Тадаббур канал ю цуьнан, Абу Халиди ю, кхин а Табукехь болчеран шайн отдельно каналаш ю, вопрос, шайх Яхьъя ву. ТӀаккха иштта долу хаттарш, хӀин, например, Абу Зайд шена иштта хӀума тӀехулара, бен, поверхностно бен хууш дац, кӀоргера дийца хуур дац аьлча, иштта, ткъа всё равно и хаттарш луш бу уьш, тӀаккха цхьа даккхийча санна хета и со стороны дац цхьаъ, цо хӀун олу хьажа лууш. Иштта долу хаттарш дуьххьара цуьнга мелла а шайн Ӏелам нах эр ду-кх вай, хӀума хууш берш, цаьрга, церан а ю шена иштта ботт хӀума а ю шуна язйина, дӀаала а дац, хӀара а ду шуна, хӀара а ду шуна аьлла, цаьрга, хьайн вопрос до ахь, цара ответ делча, хьайн полный делла аьлла ца хетахь, кхин а вопрос далийша шуш вогӀу. Цара и вопрос, ответ ша мел долу хӀума цу чохь долуш ду шуна, чу а кхуьйсу шуна. ХӀун аьлча, ахь и вопрос делча, и цхьанна метта довш доц хьайца, цуьнан канал чохь дуьсуш ду и ответ а. ТӀаккха иштта долу хаттарш мелла хуучуьнга дийца а дийцина, цуьнгара жоп ладегӀар атта дац те. ТӀаккха хӀо цунах хӀинца оцунна такфири, лулахь волчун такфири баха волавелчи, тӀаккха хӀо Нохчийчохь хӀун аьлла дина имамо, и ца дори, хӀара ца дори аьлчи, хӀо тӀаккха ега население, хӀо цун Чеченский республика население ду, хӀо ара а ваьлла, хӀо такфир деш вац аьлла, иза такфир, цунна такфир дан дезаш ма ца хуьлий иза хьал. Например, цхьа вахархо хуьлийла, Нохчийчохь вехаш. ХӀинца цо а царна ца дора аьлла, иза а хилчи, тӀаккха ша йолу население цара ара а бевлла, хьо царна, я мила ву цхьа Ӏелам стагана, я хьалхаваьлла куьйгалхочунна такфир ца динера аьлла, ега население тӀаккха керста нах лоруш ма хуьлий, эш дийцуш хилча. ТӀаккха цундела цунна, Абу Зайдас ма-аллара, чукхоьссина, эцу Табуке чохь страница тӀехь цунах лаьцна хьехам а бу шуна, цунна дина насихьат ду шуна шен далилаш далош. Эцу хӀума дуккха а, масийттаза дукха наха, цхьа шерашкахь а даже хетташ хьадалош ма дуй и хаттарш, и такфирах дерг. Эцу хӀуманна лучше, эцу хӀуманна чу а ваьлла, эцу канал чу а ваьлла, цхьа жимма бала а хетта, цхьа пӀелгашна ницкъ а бина, цхьа жимма мел дац. Эцу хӀуманна тӀаьхьа хьаьвсича атта ду шуна шайна, шайна а дац, юха-юха цхьа кхечу нахе, раз-разный нахе хетта а ца оьшу. Хьайн муха эр ду, акъида а нисйийр бу хьан, хьайн кхетам а нисбийр бу хьан, иштта хӀуманна тӀеваьлла хьо ладоьгӀча. Иштта хилча атта хир дац те аьлла боху сан. Мелхо, ахь ойхьа нехан мила хӀун ду а ца хууш, раз-разный и нахе хоьттуш, каждый адамо ша раз-разный хьуна ответаш луш хилчи, ца хууш верг хуьлу, эцу хӀуманах хууш верг хуьлу, тӀаккха галваьлларг хуьлу некъа тӀехь дац иза нисо везаш. ТӀаккха кхин хӀума дан и галваьлла волу стагана такфир дан а сихло нах, например. Оцу цхьамма дина и къа латийна, доккха къа латийна цо, доккха ширк дина цо, и накъостана а дуьххьара насихьат дан ма деза, я и дина хьуна юхавала, хӀара иштта мегаш дац, цунна дина иштта дац шуна аьлла юхавала. Ахь насихьат деш долчу ахь ваха а вон такфир дича, и муха хир ду иза тӀаккха? Иза нийса ма дац. Дала иштта дац дина ма дац, и пайхамара иштта ма ца аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха эцу хӀуманна, эцу канал чу а ваьлла, ас ма аллара юха, тӀаккха, цхьа жимма пӀелгашна ницкъ а бина, чохь ла а доьгӀна хӀуманна, хьажа а хьажа, лаха а лехна, хӀума дар гӀоле хир ду, вежарий. Иштта аьлла, хӀума дара-кх сан. Алла реза хуьлда. Нийса боху, ас хаьттинарг цхьа фатва деша хаьттина дацара, просто Абу Зайдан мнение хаа лууш, цхьа и тема йолаелла дера, кху чохь вообще хӀун ду бохуш, ваьчна нах болу дера. Хаттар кхолладелча чуьра аьлла, дагадеана хаттар аса хатташ дерг. Вай цӀахь болу имамаш буй, тец Ӏедалехь болх беш болу. Царна ца хуийла ма дац, иза эцунах лаьцна дара аса хатташ дерг, аса простой нахах хоьттуш дацара. Именно ахь аьлла. Ассаламу алайкум. Цхьа хӀума хатта мегар дара, вежарий. Ва алайкум ассалам ва баракатух. И микрофон цхьа чӀогӀа вуй, цхьа гӀо хезаш ма ю, цхьа чӀогӀа. Иштта мел цу тӀехь пӀелг белахь, и пӀелг дӀабаккхий, цхьа иштта хӀума делахь. Юха ял. ХӀинца муха хеза? Нормально хеза. Сан хӀун хатта хаьттича вара, вежарий. Короче, ламаз деш хенахь, къамат дой, ламаз дан дӀавутту, тӀаккха явно ширк дина а воцуш, цхьа ламаз дан тӀаьхьахӀоьттина волу стаге и шеца цхьаьна ламаз ца дойтуш, иштта мегаш дац бохуш. Цхьа накъост вара ваьлла. И хӀума, цу хӀуманна дуьххьара гина ду суна просто, цундела цхьа чохь хууш стаг хир вара те аьлла, хӀун ду те цо лелош дерг тӀаьхьа лууш вара со. И вообще. Хьажал, ваша, хьол, цхьа хаттар жоп аьлла цхьа канал йогӀу. Цу тӀе хьайн личка ацани, и бот тӀе дӀадахьийтича хаттар, иншалла, цара жоп лур ду хьуна. И ша цхьа религиозный вопрос дац, уьш ша, кху чохь мутаӀеламаш бац тахана, цу хӀуманна жоп дала. ТӀаккха ас и делча, я со санначо и делча, галвалар вероятность йоккха ю, цундела и ша религиозный вопрос дац, уьш бисмилла Ӏаддита вай. В общем, и важа и цепной такфир боху, и сайн кхетам, просто цхьа поверхностно дӀабовзийта беза аьлла хетара суна, цундела аса дӀабовзийтина, всё, и тема уже Ӏаддуьтуш ю. ТӀаккха я дӀайолу цхьа религиозный теманаш, иншалла, Ӏаддуьтуш ю. Со вели. Аллах реза хуьлда, Аллах реза хуьлда. Амин, я Аллах, массо а бусалбачу нахана хайр. Амин. Керла хӀума дуй вай ДегӀастанехь, хӀана? Абу Зайд, буй цхьа отрывок гиний хьуна, Абдул-Хакимс цхьа Бахмутехь цхьа уличный там беш. Гина. Украинский 1,5 миллиона цхьа аудитория йолуш канал тӀехь кхоьссинера. Ой, название. Telegram канал чохь ю «Реальная война» аьлла. Чохь ю иза, YouTube чохь гина суна. YouTube чохь дерг ца йогӀу суна название. Вай цхьа шиъ лазийна олу цо цигахь, хӀинца, иншалла, цхьа ма дац, и Дала къинош цӀанлуш ду олу иштта. Вистхуьлу. Цунна тӀехь дац, Абу Зайд, вообще цхьа форма хӀума а ма яцара, цхьа гражданский форма йоӀ санна ма вара иза. Цхьа вроде бы церан, цхьа юкъабахана цара массо а герз хӀума обеспечивать деш бу бохуш ма бара уьш. Форма шен ца лаьа, тӀе ца йо йиш ма ю, ницкъ цунна тӀе йизош стаг волу хир вац цигахь. Иштта атта хета хир ду-кх цунна. Абу Зайд, хезаш вуй со? Абу Зайд, хӀинца иза аса йийцина каналаш я-кх вай, Тадаббур аьлларг а, тӀаккха Табук аьлла, хаттар-жоп иза. Царна хӀокху чохь болчарна, цхьаболчарна дукхахьолахь аьлла хета суна, ца хаьа аьлла каналаш я-кх. Царна ю аьлла гайташ, хӀокху чу кхиссича, хӀун аьлла хета хьуна, муха ду аьлла хета хьуна? Чу кхисса. И как раз таки хаттар-жоп бохуш яра. Иза цхьа чу кхуссур ю аьлла. Ойланаш дара тхо, дац, и хеттарш кху чу ца дайтийта, сабар де аса, и цу канал тӀе чу кхуссуш шуна иза. Массарна а доступ хилийта. Так, сабар дела. Да, шорта ю шуна ахьлу дирой аьлла, вай урокаш луш а вежарий бу шуна цу чохь. Ламаза, мархах, закатах лаьцна цӀанван ярх жайнаш тӀера. Шайх Яхьъя канал ю шуна, тӀаккха шарӀах лаьцна дуьйцуш. Шорта канал шу-кх вай, белхий деш ду-кх вай шорта, оцу хӀуманна тӀехь вай дин дӀакхачо гӀерташ, вай цхьа жима ницкъ бичхьанне вай дегӀан. Вежарий, канал ас чукхоьссина шуна, цу тӀе дехьа а довла, тӀаккха шайн хаттарш дуй, именно религиозный, аша цига чу дӀадахьийтича, иншаллах, цигахь. Вежарша шуна жоп ло, тӀаккха шайн иза канал чу а кхуьссу моьтту суна цара жоьпаш дуй, тӀаккха дукха хӀума карор ду шуна цу чохь, даже аша вуьшта ладоьгӀчий. Цхьа актуальный хаттарш дуй вай тахана долу. Цхьана минотехь, ши минотехь, кхаа минотехь, иштта цхьа доцца. Доцца жоьпаш ло цига. Абу Зайд, ас боцчу яийтина кхин цхьа ссылка ю хьуна, оцунах Яхьъя вай хьадоьхуш долу жайна шарӀах лаьцна долу. Ахь чукхуьссуш йолу лекцеш уьш ю-кх бохуш ву-кх со галцарлахь. Шайх Яхьъян иша ю-кх шуна. Оьшучунна кхосса яийта. Да, да, кхетта цхьа дийр ду вай цунна. Абу Зайд, хьалха цхьана голосовой чат чу элира-кх, цӀахь болчара шаьш цхьа хӀума ца дахь, арахь болчара цӀа а баьхкина. Ма дан аьтто бац арахь бол. Тхо хезаш вац хьо. Мичахь юкъара? ДӀайина цхьа цӀахь болчара цхьа шаьш ара бой цхьа ца дахь аьлла, эццахь цхьа дӀавелира кхо. В общем, цӀахь болчара хьала а гӀоьттина цхьаъ ца дахь, арахь болчара цӀа а баьхкина, хӀума далур дац элира-кх цигахь, аьтто бац аьлла ца дахка. ТӀаккха цхьа хаттар кхолладелира сан царна. ХӀинца, масала, и дӀадоладелча хир буй те арахь болчара цӀа бахка аьтто аьлла? ХӀинца и аьтто хир бу бац, хӀинца чӀогӀа под вопросом ду-кх иза. ХӀинца, масала, допустим, Европехь ву хьо, масала, Францехь ву хьо. ЦӀахь хӀума и дӀадоладелла-кх, дӀадоьдуш ду-кх иза. ХӀинца муха цӀа гӀур ву, масала, типа? Масийтта граница хадо ма еза. Ай, граница хьоьжуш кедуьйтур йолуш юй? А? Муслим СС элира, хьалха, шина дийнахь цӀа. И хьан связь дика яц хьуна, ваша, и химарс ву, я раз. И микрофон дӀайоьллу суна, ша кху дом гӀац суна, хуьй иза. Эц Муслим СС элира, ша нис шина дийнахь шина лаха цӀахь хир ву аьлла. Суна цхьа некъаш дойчух тера ду. Валлахь, суна цо иштта аьлла а бакъдерг дийцича дага ца догӀу цо, но цо иштта аьллехь цуьнга хаттам а деза, и дац цуьнан цхьа дика некъ болчух тера ду. Хотта ду аса цуьнга, Дала мукъ лахь. И гӀо некъ бара бийцинарг аьлла. Суна дага ца догӀу цо иштта аьлла. Сан бац и примерно. Ба, суна ца хаьа иштта муха хир бу иза. Ша дӀавоьдучу хенахь бах цо хьуьнаш чу дӀавахана ву, Австри кхаччалц практически. ЦӀа иштта цӀа вала. А, примерно, хӀинца, ну, короче, суна ца, и обратно, короче, ца, суна Белоруссия сиял аьлла, цӀа ван гӀерташ вацахь, короче, хуьлу, типа, цхьа агӀо карор хир бу, и суна ца хаьа, точно цуьнан коьртачохь дерг хӀун ду. Но суна пока что атта, короче, дац, цӀа хьажар волуш некъ ца бойзу. Но хӀуъа дина а дуьхьал, шен махкана сагатдеш верг вуй, иза цӀа кхача хьожур ву аьлла-м хета суна, иншаллахӀ. Сан ю иштта ойла мухха кхаьчча а, гӀаш вахана а, хьуьнчул вахана а, хишчул вахана а дуьхьал дац иштта. ЦӀа кхача нийят Дала мукъ лахь, и хӀума дӀадоладелча. Или дӀадоладалли. ДӀадоладалли атто а хила мега аьлла хета суна, дӀадоладеллачул тӀаьхьа. Хотя, не факт, короче. Окху чу цхьа хаттар даийтина. Салам делла, ва алейкум ассалам, баракатух. Как ты думаешь насчёт того, что в Украине создаются батальоны, боху? Хьалха цхьа дехьа чат чохь цхьа дийцина дара аса, окху чохь дийцина моьттуш вац со иза. Муха хьайца лелош йолу цхьа чат чохь дийцар моьтту суна аса, сайна и хӀума муха го. ХӀинца суна хьагуш долу хӀума, Украина чу дагӀертарг хӀун ду, царна оьшург хӀун ду, и тӀом а цигахь нийса дӀаболабеллачу хенахь, цхьа особо цхьа нохчичарна тӀе акцент хаалуш яцара цигахь. Видимо, и хӀунда ца хиллачух тера ду. И Россия цхьа сиха юхаер ю моьттуш хиллачух тера ду-кх царна, иштта хета суна иза. Цхьа абсолютно цхьа нохчашна кхин башха хьахьоьжуш, цхьа нохчашна кхин цхьа нохчашна оьшуш аьлла, иштта цхьа момент ца гора-кх дуй. Юха цхьа жимма хан яли, гӀазкхий юха ца бойли, юха ца бойлча, юха уже цхьа заинтересоваться дина иштта цхьа момент хаийла вайна. Суна хьагуш дерг муха ду, цара вай, допустим, цига, и батальонаш кхоллийтина, кхин а кхоллийтина, цкъа вначале дуьйцуш долу хабар муха хеза? Герз а Ӏамадойту, площадка а ло, ахча а ло, тӀаккха меттиг а ло, хьайн тренировкаш еш, хьайн герз а Ӏамадеш, хьайн цӀа ваха, короче, кечвала, вариант ло аьлла, и ло алар доцург кхин цхьа. Точно суна цхьа билгалдаьлла хӀума дац цигахь цхьа, чӀогӀа условиш цара создать яра. Но тӀаккха и условиш даже создать йичи, суна и муха гуш ду. Эцу условишах Ӏеха а белла, допустим, цхьа 50-100 саг, масала, цу болахь хилча, царна условиш создать йичи цецвер вац со, И условия создать яра суна хӀун хета, кхидӀа а шорта нах цига тӀебахкийта. ТӀаккха уже тахана билгал долуш дерг хӀун ду, цу чу ваханарг уже араволуьйтуш вац. Иза уже цига болчара шаьш хьадуьйцуш хӀума ду иза. ТӀаккха цигахь вай дӀагулделлачул тӀаьхьа, уже, допустим, цхьа 1000 хуьлийла иза, вай цига хьагулделла девллачул тӀаьхьа, тӀаккха вайна цара цхьа шорта ахча а доьхкина хилча, цара цхьана дийнахь вайга эр ду аьлла хета суна, вай цига дӀагулделла девллачул тӀаьхьа. Так, кӀентий аьлла, вай хьалхаваьлла, масала, цхьаъ хуьлийла цигахь, допустим. Цхьа шарпуди хуьлийта вай и дуй. Так, хьажа, шарпуди эр ду украинцо. Оха шуна шорта миллионаш доьхкина, оха шу кхаба а кхаьбна, оха шу лела а дина, шуна Ӏан меттиг шадерг хилийтина. ХӀара гуш дуй шуна, Россия юхайолуш яц, цара тӀом дӀаболуш бац. ТӀаккха хӀинца аша тхуна гӀо дан деза, хӀокху меттехь шу в тыл охьа а хевшина, Ӏарх хир дац кхунах. Аьлла, и предложение йийр ю аьлла хета суна. И йинчул тӀаьхьа нагахь санна, и хьалхаваьлла волу шарпудис олу: хӀан-хӀа, ас тӀе сайн тӀаьхьахӀиттина долу бераш, короче, дац, кхуза на фронт кхуьйсуш дойуьйтур дац, тхо цӀа даха кечам беш ду, ахь бохучунна тхо реза дац, даже и решительность нагахь санна цу шарпуди кхочий, иза церан карахь ву иза. Полностью Ӏаш волу меттиг ю иза, царна и керт ю иза, царна цуьнан гонахь уже церан нах бу. Цара просто и чай чу, короче, цхьа тӀадам кхоьссина, и чай цуьнан дӀа а малийна, и шарпуди Ӏуьйранна самавер вац, цуьнан меттана цара уже шайн саг дӀахӀоттор ву. И саг цара дӀахӀоттинчул тӀаьхьа уже хӀинца хьул Россияса нуьцкъалгӀа мобилизировать бу бохуша дӀа а буьгуш, как с той стороны, как бы, да, там, как мясо использовать деш ду. А хӀокхара вайн коьртах куьг хьоькхуша, короче, цу хӀумане хьагуллуш ду аьлла хета суна. Суна гуш дерг и ду. ТӀаккха цара и келлинарг дуьйна, и шарпуди меттана цхьа керла командир хӀоттийна уже шайнарг. ТӀаккха цо вай цигахь 1000 хилахь, 2000 хилахь, уже цига на фронт кхуьйсуш, как мясо использовать дийр ду аьлла хета суна. ТӀаккха иза даже как тактически бохуш ду шуна, всегда со хӀинца цхьа дин дуьйцуш вац, динан тӀе тойсчам цига ваха бакъо луш, суна цхьа а мутаӀелам ца вевза. Я цхьа а Ӏелам саг ца вевза. ТӀаккха динца мегаш ду аьлла билгал долуш дац и, тӀаккха тактически чӀогӀа йоккха ошибка а хета суна, тахана цигахь дӀагулвала гӀертар дуй. И цхьа примерно суна муха хета хаьий шуна? Цхьа частный пример ялийча. Масала, цхьа хахол ву, квартире Ӏаш, трёхкомнатный квартира ю цуьнан. Цо хьуна шен цхьа чоь хьуна хьалокху цо. Цхьа чоь хьуна хьа а ло цо, хьуна дӀавижа меттиг а латтабо цо, хьуна яа хӀума латтайо цо, чохь отопление латтайо цо. Ну, хьоьгара цо цхьа а взамен, типа, хӀумма а еха а ца йоьху, типа, хуьлу, получается, использовать вай шарахь, шина шарахь, дӀа а дика йолу, типа, сой цӀа воьду аьлла, типа, цӀа воьду. Иштта хуьлуш дац, и керста наха, бусалба нахана иштта гӀо дина меттиг ца бойзу вайн дуй тарихехь. Цундела я дин тӀе тойжан цига ваха суна билгалдаьлла дац, мега аьлла. Тактически чӀогӀа йоккха ошибка а хета суна. Кхана Ӏуьйранна России, Украины нагахь санна барт хуьлий, и барт хиллачул тӀаьхьа вай уже абсолютно дац, цхьа израсходованный товар санна хир ду аьлла хета суна, для них дуй. Абсолютно нохчичун са гатдеш кхидӀа цара вайн гӀо дийр ду аьлла меттиг суна гуш бац. Иза личное сомнение ю иза. ТӀаккха со цу хӀуманна иштта тӀетовша а ву. Со вели, сан жоп иштта ду кхин хаттарна. О, полностью эцу мнение тӀехь хьастагӀа. Цара Джамбулат чу валийна цо бахара иза. Примерно иштта къамел дара цо динарг. Батальон, хьайн цӀарах батальон хӀунда ца кхуллахь бохуш, хьийзош вара иза Закаев чехьа са чу бевлла. Куьг а, Зайд аьлла цхьа ву шуна цхьа ваха. Хьаллато тӀем тӀехь яра ас, хьаллетар ца летар-м ца хаьа суна. Абу Зайд. Микрофон юха дӀайоькъу сайгӀа йоди. Вай мохк маьрша баккха мел тӀемало оьшур ву аьлла хета вай. Хьалха санна цхьа масех процент арабевлча тоьрх ду аьлла хета. Или кхин сов оьшур бу аьлла хета. Валлахь, ша и количество иштта чӀогӀа важно ца го суна, ша качество чӀогӀа важно ю. Масала, цхьа эзар ю, допустим, хила ма беззара дон дац, Аллах кхера а кхоьруш, Аллахьна тӀе а товш. ТӀаккха бахьанаш дуй, цо мало ца еш, цхьа эзар хуьлу, иза чӀогӀа тоьаш ву аьлла хета суна на данный момент. Ну, цигахь ша тактика а важно ю, цигахь цхьана метте хьа гулвелла, позиционный тӀом а цхьана эзариг тӀе дӀабалур бац. Ша цхьа наскок, отскок, цхьа ша тактика яц, и нийса хилахь, цхьа эзар тахана запросто тоьаш ву аьлла хета суна, цигахь дерг дӀахарцда. ХӀунда аьлча вайн цхьа масал ду, и 4 декабря 2014 года цу гӀали чохь 10 велахь или 11 велахь бен вацара уьш. Иза здание, цхьа ши здание хьа а лаьцна, как позиционный тӀом лара мегар ду-кх и дуй. Эцо динарг даже гина ду вайна, 10 ца го. Цигахь хилла йолу ситуаци дуй. ТӀаккха цу тӀе тойжуча, и санна волу, и 10 санна волу дац, цхьа эзар хуьлу. ТӀаккха сомнение яц-кх сан. Цара и дӀахарцор ду аьлла, тӀаккха нах а тахана чӀогӀа деана, цхьа, цу хӀуманна царна дог эцаш, хьалагӀоттар долуш, иштта цхьа напряжённая ситуация ю. Иштта цхьа вай эзар хилахь, кхидӀа къомо поддержка йина, и хӀума дӀахарцор ду аьлла, иштта цхьа сомнение яц, уверенность ю-кх соьгахь насчёт этого. Со вели. Иншааллах. Иншаллах. Иза ахь по войне Украине судить дича дац, цхьа эзар чӀогӀа кӀезиг хета иза, вуьшта вай Нохчийчохь хилла долу тӀом хьажа, ю хьаьжча. Кхин мнение хуьлу цигахь. Масала, хӀинца эца Макеевка олуш йолу меттехь кхо ракета хаймарс тоьхна, 600 стаг, как минимум, тӀекӀалвайтина цара церан дац. Шайн Новый год праздновать дан цхьаьна кхаьчча гулбеллачохь. Иштта цхьа диверсионный цхьа хьуьнаш чохь разный цхьа дӀасабаьржина хилча, то там бу иза, амма боху. Ну, хӀинца Украинехь болу санна тӀамехь 1000 стаг чӀогӀа кӀезиг хета. Цундела ма бац вай цигахь ша тактика яц, иза важно ю, допустим, и 1000 саг ден цхьана марха долуш ден цхьана меттехь вовшах кхетар боху ас дац, иза лартӀахь ма дац, и тактически как бы хуьлу. Примерно даже хьагуш цхьа по пять человек группаш хила еза аьлла хета суна. По 5, по 10 хуьлуш цхьана меттехь гулбала безаш бац. И тактически хӀумаш вай девзаш ма дуй? Дойш, дойш, кхин башха чӀогӀа дика дойш ду моьттуш вац со, но и довза ден къахьегам деза вай. Ӏамо деза. И цхьа вай ЧГТРК чохь гойтуш цхьа эчигаш дуьйна цхьа накъост ду-кх иза. Цунна йина ма мера иза. Тактически хӀумаш девзаш ву-кх хьо вуй аьлла. Цунна забар еш вара со. Кхетта суна бадечи иза. Ца гина моьтту суна, или гина дага ца йогӀуш хила там. ТӀаккха 90-х годашкахь санна иштта и стратеги, тактика хӀума йовзуш нах хир бу аьлла хета вай цӀахь. Шамил кхиберш санна. Иштта кӀезиг нах хиларх, и тоьар болуш, и лело хуур долуш дац. Валлахь, иза, Иван, и нах бу бац хьуна билгал ца до, хӀунда аьлча ву аьлла, де хьуна и мохь хьекха йиш йолуш ма вац иза. ТӀаккха и хӀума девзаш берш уьш дукха хуьлуш бац уьш. Уьш 10 велахь, 20 велахь, уже тоьаш ву аьлла хета суна, кхидӀа болчара просто цаьрга ла а догӀуш. Шайга богу деш, дӀабахчарна, иншаллахь. Цхьа хӀума хир ду аьлла хета суна. Примерно, Аллах декъала войла, Шамил саннарш примерно уьш а ма ца хилий царна юкъахь дукха. Даже примерно и цхьа Шамил дӀакхелхинчул тӀаьхьа конкретно гӀеллелла-кх и направление дуй. Просто и корта бац, цунна дика болх беш хилара, тӀаккха цо богу тӀаьхьахӀиттинчара деш хилара, цундела и цхьа крупная операцияш еллуш яра, и дийна волчу хенахь. ТӀаккха и дӀавели, просто и хӀума и планировать дар, и хӀума дӀакхехьа саг ца хилча, уже цу тӀехь 1000 саг хилчи, уже гӀийла положение хуьлу-кх. Хийла цхьана сагах, корта болу цхьана сагах дукха хӀума зависит деш карадо. Со вели. Абу Зайд, кхаллар муха хилла цуьнан, цхьа случайно цхьа и машен, грузовик иккхина иштта луй иза? Суна хууш дерг, Грузияра цхьа хьаэтана машен хилла, вай муджахидашна герз дахьаш. ТӀаккха и машен хьайогӀучу хенахь цхьа некъа йоьхна аьлла, шина денахь хьеелла иза. ТӀаккха и новкъа яьккхинарг вуй, цо предупредить вина хилла боху, шимма хабар дайтина хилла боху, цо шен цхьа сомненеш ю, и йоьхна аьлла, цигахь цхьа пал биний те аьлла. Ну, суна цхьа а, видимо, Шамиле цхьа уверенность хилла, хӀумма дац аьлла, тӀаккха. И заминировать йина хьаэтана хилла и машен. Ну, цу тӀе и машен принять де, цига Шамил гӀур ву аьлла, вообще, ФСБ-цара ожидать динчух тера а дац. Цхьа примерно цхьа ожидать дина цара, цхьа рядовой эмир цхьа гӀур ву аьлла. ТӀаккха суна и де дукха дика дагадогӀу суна. И машен иккхинчу хенахь, примерно Ӏуьйранна ду иза иккхина. Иштта Ингушетия цхьа меттехь цхьа машен иккхина бохуш дуьйцуш, НТВ-чул передавать деш ду иза. Но и целый день, и передавать дечу хенахь, цигахь Шамил ву аьлла вообще хьахош дац, Шамил сел дӀакхелхина аьлла. Имеется в виду даже гӀазкхиш, царна шайна а хууш юха тера а дац, видимо, сначала. Юха уже сарахь элира цара. Уже цхьа чӀогӀа ден самукъадаьлла церан, короче, цигахь Шамил вийна бохуш, короче, дац, типа, уже Ӏуьйранна дуьйна, и суьйре кхаччалц уже шен цхьа экспертиза йина, цхьа информация, может, цигахь цхьа раненый дийна санна, цхьа уллехь нисвелла, я цо дӀа аьлла цхьа суна, цхьа протез хӀума цигахь карийна, иштта цхьа. В итоге и Шамил вуй хиъначух тера дукха царна уже сарахь дара кхин хуьлу. Цхьа 10 новостиш чу хьабохучу хенахь Шамил вуьйцуш вацара цара цигахь. Юха уже цара как будто къамел дан мода буьйлабеларш, как будто и вогӀур вуй хууш санна, и вуй хууш санна, шаьш дина долуш санна, типа, кхин ФСБ провела операцию, кхин успешную бохуш дац, именно сарахь дийца буьйлабелар уьш. Целый день цхьа просто, короче, цхьа машен иккхина бохуш цхьа хӀумаш дуьйцура цара. Буьйса уже сарахь Шамил, короче, дӀакхелхина аьлла элира цара. Иштта и машен принять де тӀевахча, короче, и герз дахьаш еана йолу машен, иза эккха иккхина иштта дӀакхелхина цигахь. Суна хууш дерг и ду. Грузинашна кӀело хуьлу иза, хуьлу, я спецслужб действительно дина хуьлу российский. Грузинашна еш яц обязательно. Иза Грузио хьан сехьа а яц, цхьана агӀо хьайогӀуш, цигахь уже цхьа, цу юккъехь верг цхьа хила ца везарг нисвеллехь, или и машен цхьана агӀо информация просочиться а дина, уже на территории России, хуьйзу. Муьлш бохуш, ФСБшникашна и карегӀанехь хуьлу, иштта цхьа хиллачух тера ду-кх цигахь. Иншаллах, Джовхаре дешнаш 5000 улыбок за одну ночь баьхнарг вай царна цветочкаш йийр ю-кх. Куча может выкинуть. Иншаллах, йийр ю. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аш чу цхьа вашас элира-кх, СС Муслимо, шина дийнахь тӀекхаьчча, мега хьал, цхьа 10 шо хьалха ваьлла хир ву, хӀинца, короче, хьал санна дац, хьал, хьуьнаш хилани, 20 саг, 15 саг, 30 саг волу хир ву, ну, кто алсам адам дӀадовлур дац, хьал санна паргӀато дац, хӀинца, хӀунда некъаша кхе граница хӀума чӀогӀа чӀагӀйина ма ю. Иштта го суна сайн хаза дела, просто олуш ву со сайн хетар. 004, вистхилар йоцу, юкъа велар моьтту суна. Ассаламу алейкум. Цхьа ала гӀоьртина висира, юха дӀаяьккхира ас. Дала мукъ лахь, Дела шен дуьхьа-кх аренца Ӏаш. Вай а ду, тӀехьара Европа тӀе кхаччалц подмога кхузахь хила езаш ю аьлла хеташ ву-кх со, Дала мукъ лахь. Цхьана некъ болуш хуьлийла дац шуна, вежарий, цигара цӀа бахка дац. ТӀаккха цхьа нийса хуьлу аьлла ца хета суна, цигара цӀа бахкалур боцуш, цӀа бахкалур боцуш, цӀахь болчаьрга призыв шера а дуй. И призываш вай цӀерачаьрга еш яц, цӀерачарна дӀахаийта дезаш дерг хӀун ду? Вай Дала мукъалахь, хӀокху аренца болчара гӀо дечара гӀо дийр ду, шайга далуш дагадийр ду. ТӀаккха обязательно цига дӀа ца валарх гӀо-м кхечӀа гӀо далуш ма дуй иза. Далуш дерг цхьаверг цӀа вахалуш верг хир ву, цхьаверг некъ хууш верг хир ву. Ну, тӀаккха цхьа массо зарас там 100, 200 саг вовшах кхетта вахалур ву аьлча, суна и некъ ца бойзу. Ну, чохь ву-кх оцу, вашас ма-аллара, шиш-кхоккха саг там, пхи саг там, царна лелхаш иштта моменташ хила там бу. Ну, 100, 200, 500, 1000 саг, во-первых, цига зарас цӀа бахалур бу аьлла ца хета суна, во-вторых, оццул цӀа баха нах бу аьлла ца хета суна аренца дуй. Имеется в виду, иштта яккхийриг группанаш ю уьш цӀа баха. ТӀаккха вай царна просто дӀахаийта дезаш дерг хӀун ду? ХӀокху аренца цхьа боккха ницкъ бу моьтту царна, примерно хӀунда моьтту а кхета со. ХӀунда аьлча хӀокху чача чохь расоле цхьа и къамел дечайна 200, 300, 1000 саг вовшах кхеташ хилча, Делаш ворхӀ нах бу вайн аренца поддержка аьлла, тӀаккха цхьа къамелаш вайга дан ма лой, уьш аренца болчаьрга, цӀа болчаьрга ца дало. ТӀаккха иногда цигара хьахьаьжча, кхузахь цхьа боккха ницкъ бу моттам бу, а кхузахь доцург дац аьлла, просто дӀахаийтар дуй, иза уже пайда бу аьлла хета суна. ХӀунда аьлча цхьа вукхо дийр ду бохуша, хьан цхьа надежда хилча, Ӏайха расслабиться ма дой ахь. А вукхунга и далур доций ахь дӀахаийтча, тӀаккха уже цуьнан мозге кхега мелла серьёзно хьаллета. ТӀаккха тахана вай церан гӀончаш хила дезаш ду вай, вай церан эмираш хила йиш йолуш дац вай, хьакъ дац вай арахь вахахойшан церан эмираш хила. Уьш вай эмираш хила безаш бу. Ассаламу алейкум, вежарий. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вай вежарша, цхьа хӀума дуй, Хьасана, тӀаккха Умсо. Иза хан тӀе ма кхаьчча, Дала мукъ лахь, шаьш бистхир хир бу или церан уллера гергара нах бистхир хир бу, пока вайна кхин хууш хӀума дац цунна кхин керла. Абу Зайд, и цхьана розыске, и цхьаммо преследовать беш боцуш. Шайн хьайн микрофонан хӀун дийр дара те? Валлахь, ша дӀа ма йоьхьара хабар дийца бовлал, хьалалатий хабар дийца волла, со дӀаен кара йоккху. Ара а ваьлча, чу ваьлча, перезапустить дича. Масийтта валам ваьлла, интернет слабый ду теша. В общем, и цхьаммо преследовать беш боцуш болу нах бац, цхьа шайн цӀа баха, дӀабаха йиш йолуш болу нах. Церан а хир яц аьлла хета и вариант, хӀинца муьлш шайн кеман тӀе а хевшина. Да, цӀа баха. Обычно цӀа белхаш сан. Цхьа хӀума дӀадоладелча хир яц церан йиш, хӀунда хир яц, цхьа хӀума дӀадоладелча, представь, ден, Нохчийчохь дӀадоладелча, цхьа хӀума ду дӀадоьдуш. Хьо Нохчийчу уже чуволур ву аьлла ца хета суна атта, цхьа окольными путями бен. Тахана санна, короче, дац, я билет эцна. И хӀума дӀадоладалле вариант ю ахь юьйцург. Но дӀадоладелчул тӀаьхьа ма яц и вариант. Во-первых, цигара уже аэропорт болх беш яц хьуна. Дика ду, мино де охьахӀоро, цигахь хӀума дӀадоьдуш долуш, мино де кхечанхьа, во-первых, чӀогӀа проверкаш йийр ю. Юха дика ду, по бакинке хаьхкина воьдуш ву хьо. Посташ йолу, но уже Нохчийчуьра последний пост йолу хьо дӀаволуьйтур ву аьлла а ца хета суна. Но тахана санна хир дац суна, иштта варианташ хир яц цӀа ваха. И дӀадоладелчул тӀаьхьа уже легальныйнаш бахалур бац. Ну, иштта атта бахалур бац, вообще бахалур бац ца боху вай, ну, иштта хаьхкина тахана санна бахалур бац. ТӀаккха Грузияра чу ваха вариант хир ю аьлла хетий хьуна, Грузияра? Ну, гойна вариант, допустим, суна ца веза и меттигаш дац хӀинца. И вариант, допустим, ю аьлла хета суна, ну, тӀаккха а боху аса. Дика ду, пхеа саг вариант ю, по пять человек примерно. ТӀаккха тахана аса ю аларх, типа, дуй, и хӀума до конца довза деза. Дика ду, Грузия дӀакхача веза, оцу аэропорте охьавоьссина, Тбилисехь, короче. Юха хьула сенго веза а хаа ма деза хьуна. Цхьана ца го шен тӀе а лаьцна, дика ду, ара со проводник ву, аса дӀа дохур ду шу бохуш. Вай шен дегӀан дац цига дӀа вала гӀортахь, цхьана заблудиться дина Армени Ӏаравер ма ву. На, ду и бар, Муслим ССО, иштта, некъаш довза деза хьуна, иштта милли-милли вахалур ваша вац, иштта дӀабахьа. О, довза деза дера, Нохчийчохь дага ца догӀу, хьонка баккха вахана волу кӀант, Нохчийчоь йогӀу дац примерно. Юккъе а вахана дац, эцна цхьана жима дехьа-сехьа ваьлла, заблудиться а дина, Аллах гечдойла цунна, велар-кх. ТӀаккха и хӀума хьуна дойуш ца хилча, хьо, допустим, хьо юге воьдучу, севере воьду ца хууш дац, дӀалелар ма ву. Абу Зайд, навигатор хьалатоха ю-кх. Ну, цундела, да, хӀума довза деза, и навигатор леле а хаа деза, тӀаккха, юха. Компас хила еза. Компас хила еза, юкъе меттигаш йовза еза. Са а сон цигахь, и Ӏилма соьгахь дац, со лам чохь лелла вац. Абу Зайд, именно и тема яц хьа а еш, и Муслим СС чувало аьтту хир буй а, кест йолу хан чохь. Чохь пайда яккха дара хьлеца. Не, хьажа, масала даже и Муслимс, во-первых, да, цо и дуьйцур ду аьлла а ца хета суна, и дийца дезаш ду аьлла а ца хета суна, да. Иза и хӀума, иза получается, хьайн план охьа ма йойла мостагӀчун дӀа а хозуьйтуш. Именно. Конкретно чу ма вогӀу веза иза дуьйцуш сан бара. Вообще и тема яц цуьнан, вай дуьйцуш. А кхидӀа ша дуьйцуш дерг уже Муслимс дийца ма дийцина, прям кхин совнах цо хӀун дуьйцур ду хьоьга, дац. Тахана хӀо метта йолу некъ бу суна, некъ хаьа, хӀо метта чу вай дӀа чу гӀур ду, короче, хӀо меттехь суна цигахь вовшаш саг ву, цо вай дехьадохур ду бохуш, и цо дуьйцур дац, кхидӀа дерг ша олуш дерг аьлла ваьлла аьлла хета суна. Кхин совнах цуьнан дийца хӀума ду аьлла ца хета суна. ХӀун олу цунах, цхьа болар цигахь дӀадоладелчахьана выходаш карор ю, Дала мукъалахь. Оьшучу хӀуманна кӀорантал ю, кӀорантал еш карор бу вайна. Коьртаниг хӀун ду аьлча, барт хилар. Барт хилар ю, тӀаккха барт хилар. Барт хиларо много чего выиграть дийр ду хаьа суна. Лечко, это же вай шадерг дон, цхьа дӀанисделла хила ма ца хуьлу иза, окончательно, полностью шадерг дӀа а нисделла ца хуьлу иза. Цхьа халонаш хир ю, цхьа верг дехьа яккхал там бу, цхьа верг ца яккхал там бу. Цхьаммо элира, ара атта ларам вай кхочуш ма дацара аьлла хуьлу. Действительно, атта хӀумаш дац уьш, той уьш атта доцу дац. Открытый ю-кх и меттиг дац. Вакансий шорта ю-кх эцу направление. Борз, вистхилла. Ассаламу алайкум. Эфир масталас ви, вежарий? Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Где-то кхин час-полтора иштта хир ю, примерно. Абу Зайд. А? Бот чу вала? Ай, чу волу, иншаллах. А ваша, ас йийша йогӀу сообщенеш. Ас жоп ца ло иза хаттаршна. Ну, суна, ну, во-первых, цхьадерш, окху чохь а луш долу хеттарш. Суна ца хаьа, хӀинца а боху, уьш дехьабовлур бац цига баха дац. Суна хӀун уьш дехьабовлур бу бац. Цаьрга хатта деза, кхин шу дехьадовлур ду дац. ХӀинца ахь цаьрга хаьттича муха хир дара, Абу Зайд цига дехьаваллур ву или вац аьлча. Иза цхьа тамашийна хаттар ду ахь деш дерг. ТӀаккха масала боху ахь, мукъал хьехош личность ю, как ты относишься к этой личности? Ас иштта цӀе ца йоккху кху чохь, масала, как бы хуьлу. Любой личности кху дуьнен чуьра ахь муьлххачун цӀе йоккхий, цо нийса деш дерг, иза Дала, пайхамар бохучун тӀе а тевжина, цо деш дерг и нийса ду хьуна. Цо цу тӀе а тевжина деш доцург и нийса дац хьуна. Муьлххачун хьайна луъучун ахь цӀе йоккхур ю, ас хьо жоп всё равно и цхьатерра хир ду хьуна, цхьа а разница хир яц цунна. Цо нийса деш дерг дуй, муьлххачо, цуьнан со реза ву хьуна, цо нийса ца деш дерг дац, цуьнан со реза вац хьуна. А нийса доцург, иза Дала, пайхамар бохучун тӀе а ца тевжаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза галдаьлла ду хьуна, тӀаккха нийсонан тӀе а тевжина цо деш дерг, иза нийса ду хьуна, со вели. КхидӀа жоьпаш ца ло хьайна, хьан кхоьтур ду хӀара хаттарш. Жоьпаш ца ло ас кхидӀа. Со аьлла велла. Иза еха тема ю иза дац, просто инзаре еха тема ю иза. И цӀераш йохуш верг вац, и суна вовзаш ву хьуна, прямой. Цхьаьна дукха чай мийлан ду, общаться дина а ду, хеза. Цуьнга шега ас дӀаэр ду, примерно сайн, допустим, нийса ца хетарг. ДӀа аьлла, тӀаккха кху чохь дийца деза аьлла ца хета суна. И хета аьлла, сайн билгалдаьлча, ас айсанча дуьйцур ду. Со вели. Дика ду даккха. Вежарий, кхин цхьа хӀума разъяснить дан лаьара суна. В основном цхьа дукха нахана кхетам хилча гӀоле хета суна. ХӀинца и вай цӀа долу хьал дуй, хӀинца, масала, цхьа шадерг и нохчаша лелош ду. Цхьа как будто каждый начальник РОВД, кхин верг цхьа шеггара цхьа хӀумаш лелош санна хета дукхах болчу нахана. Цхьа хи цхьа карабан хилла болу вежарш олу. Делахь цу чохь иштта цхьа нохчий къиза бара, гӀазкхий, типа, иштта цхьа нормально бара, короче, ну, нормально боху церан хӀун ду. Цхьа, типа, хьоьца цхьа по-человечески отношение яра боху ду-кх. И цхьа муха гӀазкхичо ша хьийза а ца вира. Наоборот, шена там хи а делара, яа а елара, хӀара а дира, важа а дира бохуш, иштта цхьа хӀумаш дуьйцу. ТӀаккха иза церан цхьа тактика иза, хӀора начальник РОВД, командир ОМОНа, муьлхха а любой структура, цхьа силовой структура хьалаьцча, церан начальник вуй, церан командир вуй, церан массеран а ФСБ чохь кураторш бу шуна. Массеран боху шуна, поголовно. Иза цхьа а сомнение йоцуш ду шуна. Полная уверенность йолуш, иштта дуй а хууш. ТӀаккха и каждый командир вуй, иза курировать веш ФСБшник ву. ТӀаккха цигахь мила чуволла веза, мила вен веза, мила хьийзо веза, и разрешенеш цаьрга дӀалуш берш именно церан кураторш бу. Иза гӀазкхий и ФСБшник вуй, цо аьлларг бен уьш деш бац шуна. ТӀаккха вайна гергахь хӀун хуьлу хаьий шуна иза? Вайна гуш бац уьш. Уьш цхьа серый кардиналш олу царех, хӀун за кулисами хойшина Ӏаш и ФСБшникаш, и гӀазкхий бу. ТӀаккха вайна тӀехь къизалла латтош берш, хӀара вай нохчий бу бохуш берш бу. ТӀаккха иза хӀунда деш ду цара? И шайна тӀера, цхьа шайна тӀе йолу и оьгӀазло юй, гӀазкхишна тӀе ерг, иза вайн чӀогӀа ца хилийта, иза вайна юккъехь йисийта. Кхана Ӏуьйранна вай вуьйш хилчий, бойнаш уьш вайн цхьаъ бу, уьш вай цхьатерра мостагӀий бу, уьш хӀорш дика бу, уьш вон бу боху дац. Но тем не менее, цхьа жимма и система йовза еза дуй, и кхетам хилийта. ХӀинца примерно и 27 саг вер, иза стопроцентно хууш ду суна, и списокаш конкретно цигахь хӀун хуьлу. И хӀума дӀадоьдучу хенахь, вуьш эцу хӀуманна тӀехь наблюдать деш хуьлу. ХӀинца, масала, цхьа 100 саг ву хьалаьцна, царех хӀара 27 вен везаш ву аьлла, и списокаш дӀаелларш уьш ФСБшникаш бу. Цара и списокаш дӀало, но уьш и нах бойуш берш уже хӀара вай нохчий бу бохуш болу, дегӀанара предательш бу, хӀара муртадаш бу дуй. ТӀаккха иза вайн довза деза, примерно и болх муха беш бу. Также и хьулла и Мухьаммади, Беназирай уьш байарх дуй. Иза конкретно ФСБ-с указание елла байина нах бу уьш. Шайггара цхьа а вен бакъо йолуш нах бац уьш. Эцу случайно наггахь и цхьа ток тӀе а тосий, и цхьа ла ца лой, саг валар нисло цу чохь, иза эцу ФСБ-с царна простить деш ду. Но церан указкиций бен цхьа а вен йиш йолуш бац уьш. Иштта система ша иштта ю шуна дуй. За кулисами и къизалла шайга вайн тӀехь латтоьчу берш, тӀаккха и ФСБшникаш бу шуна дуй. ТӀаккха тахана эцу РОВД-ш чохь болу, цхьа структурашкахь болу и гӀазкхий цхьа прикомандированный болу нах бац. И цара и цхьа иллюзия ю вайн создавать деш. Как будто хӀорш цхьа хороший метта играть деш хуьлу и гӀазкхий. И питана дуй полностью вайн юккъехь дисийта максимально, короче, вай чучча еттийта как бы хуьлу. Вай-м и етта езаш ю хӀорш-м, царел хьалха баха безаш бара дуй, яра нохчий бу бохуш берш. Но вукхара и болх муха бо цхьа жимма и, в общем, и хӀума хаар дац. Иза цхьа пайдехь хир ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча цхьа система цхьа жимма йовзуш хилча, хӀун лело деза, и хӀума обходить муха дан деза, муха ойла ян еза, иштта довза деза аьлла хета суна. Со вели. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. Абу Зайд, ас хьоьга личку яздинера, нагахь санна и хӀума хьуна интересно далахь, дальше вай продолжение и хӀума чу да мула. Еш ца еш, ам цкъа. И маца яздинера? ХӀинца яздина хьуна только. ХӀинца, Дела схьавожа. ХӀинца ответить дина хьуна суна. Канале бот чу яздинчух тера ду аса. Да, канале бот чу яздина аса. ХӀинца делца. Ас ответить ца дина, вукхо вашас дина ответить. Так. Ну, кхетта, как бы, хӀулинца кху чохь пока и хӀума ца дийцо, цунах лаьцна уьш ца, в любом случае, само йийр вай, иншалла. Кхетта, мегаш ду. Вицвелла хьуна со али, хӀинца хила ду хьуна, тахана хила ду хьуна, если что. Иза ахь аьлли соьга цхьана шиммо уже яздинера цунах лаьцна. Хаьа суна, и цхьа хилли хаьа суна, цхьа точно и количество, иза цхьа иштта примерно иштта хӀумаш ду дуьйцуш, но хӀора ду вайн Дала мукъ лахь, иза билгал дера хир ду тӀаккха. Жимма ладогӀар ду вай иза, пока цхьа сразу и гӀардаккхар, цунах иногда зе хуьлуш хуьлу, цундела пока цхьа ладогӀар ду вай, иншалла. Ткъа пхи-ялх саг хьалам латве ас, вистхиларш, вистхиларш. Кхин цхьа истори, аьлча, цхьа масал дало. Лаьа суна кхин цхьа вистхуьлуш ца хуьлуш. ХӀинца цӀа а волуш, цхьа мел цхьа бизнес юкъахь хилла ву со. ТӀаккха тхан цхьа партнер вара-кх. Иза ша цхьа порядочный саг вара иза. Имеется в виду, шен цхьа дош делча, дош лардора цо. Ша тахана цхьа хӀума дийр ду аьлча, тахана дина чекхдоккхура цо. ТӀаккха ламаз деш вацара иза. ТӀаккха аса цуьнца примерно, ну, сих-сих цхьа вовшахкхетар хуьлура-кх, кӀирнах цкъа, шозза, кхузза, тӀаккха цуьнца иштта хенахь аша ламаз хан хилча, валур ду аьлча, дийр ду ас бохуш, короче, ца дора-кх цо дуй. ТӀаккха ша цхьа хьал долуш саг вара и дуй. ХӀинца а суна цуьнан хьал муха ду, связь хилац уже цхьа ши шо хан ю. ТӀаккха хуьй иза, юха цхьа шен дош хӀума лардаре дара, ну, цхьа абсолютно цхьа сагӀина хӀума луш ву аьлла, цхьа билгал ваьлла вац суна иза. Элементарно цхьа иштта комаьрша ваьлла, кхин цхьа билгал ваьлла вацара, ну, шен, в любом случае, ша делла долу дош лардора цо на тот момент. Юха цхьа имеется в виду, цхьа и Ӏедал реза доцуш хӀума дац, цуьнах чӀогӀа ларлуш саг вара иза. В любом случае, цхьа, суна и ситуаци тӀехӀоттаелча, и ситуацех чӀогӀа цецваьлла хьийзаний хаьа суна. ТӀаккха Ӏедало иза цхьа жимма тревожить виний а хаьа суна. Суна тӀехула. Тхайн гӀуллакх, как бы, галдаьлла со цхьа цӀера велий, цӀера ваьллачул тӀаьхьа. Цигана суна а хууш, больше миллион долларов зе хилла цуьнан. Больше миллион долларов примерно. Масийтта кхаа меттехь хилла ду цуьнан зе. Цхьанна 600 хилий хаьа суна цуьнан, вукхунна 400, вукхунна 200 тысяч долларов. Короче, где-то 1 200 000 долларов зе хилла цуьнан. ТӀаккха суна и цхьа, как масал муха ду, тахана хӀинца АллахӀа и рицкъ хьоьгара дӀадаккха лиъна-кх цуьнан. И АллахӀа дӀадоккхуш ду-кх иза дай. Хьуна цуьнах цхьа а я мела а ца хуьлу, цхьа а иман, берт а ца хуьлу хьуна, я мела а ца хуьлу хьуна. АллахӀа шен луъучу дийнахь хьоьгара и дӀа а доккху. ТӀаккха иза хӀун масал ду аьлча, хӀинца дукхах болу нехан цхьа проблема хуьлу, шайн сагӀина делчий, шайн АллахӀ некъа тӀе дӀахьажийчий, шен и дайна хеташ, ша и дӀа ца делча, шегахь и дуьсур ду аьлла хеташ дуй. ТӀаккха цуьнах цхьа а мела хилла аьлла а ца хета суна. Единственное, рибах ларлуш вацара иза. Постоянно иза а дара цуьнга дуьйцуш. И постоянно цхьа рибаш юкъахь воллара и дуй. Цхьа постоянно под проценты цхьа дӀаделлий, цхьа процент хьаэций, дӀаеллий бохуш, оццул дӀадийцарх цу хӀуманах ларлуш вацара иза. Иза, и даже и проценташ ца елларш, елларш, разница яц, типа, хуьлу иза АллахӀ некъа тӀехь, и шен аьтто болуш, саго дӀа ца хьажийча, АллахӀа цуьнгара кхечу агӀо и хьадоккху иза дуй. ТӀаккха и хьадаьккхинчул тӀаьхьа хьуна цуьнах я цхьа а мела а ца хуьлу. Короче, хӀокху дуьнен чохь, эхартахь банкрот хуьлу хьуна цунах дай. Цундела цхьа насихьат ду, шега далуш дерг дац, шега далучу агӀо. Хьо кхералучу агӀо, АллахӀ кхера боху. Цундела вайга далуш дерг кажчо дан дезаш ду вай. Рицкъ долчо шен гонахь бусалба миска нах бу бац хьажа веза. ТӀаккха умматан сагатдеш хила веза. ТӀаккха дӀаделча, АллахӀ хьуна кхин а дукха дала йиш йолуш ву, АллахӀ карахь ду хьуна далар а, хьуьнгара хьадаккхар а. ТӀаккха кхин цхьа масал ду-кх, мила ву иза, валлахӀи, цуьнан фамили дага ца йогӀу суна. Хьуна Рамзан чу а ваьллина, цхьана шарахь где-то латтавира моьтту суна, цхьа инзаре ахча долуш вара-кх. Цуьнан фамили дага ца йогӀу суна, цхьа шо хьалха дара те, велара-кх. Арсамаков. Арсамаков вара иза. Арсамаков вара моьтту суна. ХӀинца так же гой шуна, хӀинца оццул хьал долуш стаг вара иза. Цара дуьйна хьа а лаьцна, дӀа а вигина, и валлалц кхин дӀа а ца хоьцуш, латтавира дац мел дукха ахча хиларх дуьйна, АллахӀа хьуна яздинарг дуьйна тӀекхочуш ду. ТӀаккха вай дуьйна цхьа нийса дерг дина, иштта испытание тӀекхаьчча кхин баш обидно а ца хуьлу иза дай. Но уьш реза бан гӀерташ хьо лелаш лаьтташехь, церан куьйгахула сийсаза хуьлуш дуьйна, цара вен вийна дӀа а воккхуш, хӀинца и Аргунера и башха вара, хӀинца цуьнан хилларг да, масала, хьалаьцча. Оццул эца Россияна тӀе болх бина цо, бусалба нах бойуш. Миллиардами, на миллиарды состояние гулдинера цо. Эццахь дийнахь Москвас уже всё, оьшуш вац олу, Рамзанан бага кхуссу иза. Рамзан ша мел дерг хьадоккху цуьнгара, хӀинца суна хууш, суна хеззарг на 4 миллиарда хӀума ду боху цуьнгара хьадаьккхинарг, заграничкара массанхьара хӀума ду, на 4 миллиарда. Иза инзаре доккха ахча ду-кх. И хӀума хьа а доккху цуьнгара, чӀогӀа дуьйна хьийза а во иза. Юха администраци хьа а вало, шен подчинённыйчарна юкъахь унижать во иза, иза суна точно хууш хӀума ду, прям цу администрацерчара соьга дийцина хӀума ду иза. Царна хьалха хьа а валийна дац, уьш дӀа а хӀиттабина, царна хьалха унижать вина иза. Цул тӀаьхьа гӀолла в пропасть, машен чу йоьжна, типа, велий аьлла дац, типа, вен вий цара дай. Вот. Иза мел йоккха банкрот ю иза. Кху дуьнен чохь лаца хӀума а доцуш, эхартахь лаца хӀума а доцуш. КхидӀа волу цхьа бусалба стаг АллахӀ кхера а хоьцуш, АллахӀ некъа тӀехь дуьйна ара а ваьлла, валлахӀи, цара вийчи, цуьнан вала а кхин башха дац, хала хир дац цунна, хӀунда аьлча цуьнан цхьа надежда ю ша ялсамане гӀур ву аьлла, цо шен кечйина хӀума а ду. ХӀокху Байсаров вара, Ямадаев вара, дуьйна дац. И керста нах реза бан а гӀертан, я уьш реза ца хуьлуш, я АллахӀ реза ца хуьлуш кху дуьнен чу дӀабахи уьш. Вайна хууш долу хӀуманца дуй. ТӀаккха лардала дезарг дац кхидӀа тӀебогӀуш берш дуй, и керста нах реза бар ца гӀерташ. Юха и хьарам а рицкъ даьккхичи, цуьнан хьуна цхьа а иман беркат хуьлуш дац, наоборот, эца рицкъано хьо вуьйш, хьо сийсазвеш дукха меттигаш ду. Рицкъано вийна, сийсазвина саг дукха меттигаш ду. Цундела и рицкъ хьаэцар хьаналчу некъа тӀехула хила дезаш ду вай, и хьанал некъа тӀехула хьаэцчул тӀаьхьа иза дӀахьаждар а хьанал некъа тӀехь хила дезаш ду вай. Со вели. АллахӀ реза хуьлийла. Абу Зайд, молванца ламаз тӀехь ледар хуьлуш, мунафикъал йолуш хуьлий иза, мунафикъ нах юкъа вогӀуш хуьлий иза? Делахь иза, Ӏеламнехан разногласие ма ю цу вопроса тӀехь. Цхьаболчара ламаз ца деш верг дин чуьра араваьлла боху. А вукхара иза цу ламазан инкарло еш вацахь, иза дин чохь висина боху. Но и доккха хиларан цу тӀехь цхьа а сомнение яц. Но нагахь санна и ламаз ца дичи, короче, мегаш дарий олий цо нагахь санна. Иза-м цу тӀехь разногласие яц Ӏеламнехан. ТӀаккха массара боху и дин чуьра араваьлла. Нагахь санна цо и ламаз дан а деза, и ламаз дан дезий хаьа суна, и фарз дуй хаьа суна, и сайн тӀехь дуй хаьа суна, но тахана сайн ледарлонца иштта деш вац цо аьлча, вот и саннарг ву дин чохь вуьйш верг. Ну, со дог цӀена ву, со ламаз дан дезаш вац, со дог цӀена хилчахьана, со ялсамане гӀур ву, аса ламаз ца дичи бохуш волу саг, иза дин чуьра араваьлла саг ву. И саннарш кест-кеста вайн юкъахь нислуш бу. ТӀаьхьарчу хенахь, алхьамдулиллахӀ, ца хезна суна, ну, хьалха со жима волчу хенахь сих-сиха хезаш хӀума дара иза. Иза Халид цо делира цунах дика жоп. Ламаз дар совдолуш делахь дац, ца деш ю хан яла. ТӀаккха ца до бохура цунна такфир, вуьшта ца деш верг хуьлуш ву бахара, цо наггахь деш хилахь. Лечко вала, Абу Зайд. ХӀокху суббота де яйтина я? И ца делца. ХӀинца хьо ваз ма вара ву, я кхеча а ву, кхузахь цхьа иностранец ца ву. И хьаниккам яц хьуна суна чохь гуш? Иштта ву со борза. Сабар дела. Валлахь, са боцчохь ма вац хьуна. А, иза тӀаьххьара цхьа точка байтана. ТӀаккха кхин хӀума дац хьуна гуш цхьа точка бен. А? Сабар дела. А, байтана цхьа точка бу кху чохь, кхин хӀума яц. Никки ца хийцам, ца хийцана? Абу Зайд, бот чу яздина аса яра хьуна цхьа хаттар дара хьуна. Оцу бот чу ответ делча мегар дара суна. Хьай сабар дела. Ник мила нагахь? Со вообще без имени ю хьуна, зелёный цхьа. А, сабар дела, кхетта хьуна. Жоп лур ду хьуна, иншаллахӀ. Массанхьа лара ца ву. Кхетта хьуна, АллахӀ реза хуьлда. Хьаяйтина, Абу Зайд, ас личку. А, борзин цӀа бог дац, хьажал. Валлахь, иза сан корматалла яц хьуна хӀинца и хӀума дан, например, во-первых, буьйцуш хила беза цига охьаховшаш бан. Во-вторых, уьш охьаховшашна тӀехь суна ца, уьш кхаба а беза хир ма буй дай. Иза и вариант егга вац, тахана, иза цо дича мегар ду аьлла хета суна и хӀума. Новкъа хир ду аьлла ца хета суна в любом случае. Ну, сан бац и аьтто. Ас тахана и дан деза бахарх пайда бац, ас и айса деш ца хилча, ас и дан аьтто ца хилча, и дан аьтто бохучуьнга ас и бохуш ца хилча. Со вели, так. Абу Зайд, цхьа масех хӀуманах цхьа кагийна. Муха? Цхьа кхо-виъ ваша ву ас куьйгайна. Ай, цхьа латор бу, Дала мукъ лахь, цхьа делца. Так. Ас жоп лун, и вообще цхьа хӀума доцург вац. И информаци хьаяийта бохуш, дуккха а вай, нахе боху, и сбор информации еш ю, тӀаккха и нах фиксировать беш бу, адресаш, машенаш, номерш, цӀераш, фамилиш, должностеш, цара йина йолу преступлениш. ТӀаккха информаци шайн аьтто болччо, и цхьа зуламхой буй, вай цӀахь болу, церан зуламхой шайн довзахь, шайн адресаш, фамилиш, цӀераш, шу машенашкахь лелаш бу, и база вай еш ду, хьалхе дуьйна а. ТӀаккха шайга информаци йолчо хьаэцча, вай цу базе юкъавахийтар бу уьш, раз аьлла вайна оьшучу хенахь, Дала мукъ лахь, цхьана дийнахь. И база хир ю кхуьйга, Дала мукъ лахь. ХӀинца тӀаьххьара салам делла, цхьа хаттар дара сан боху, и хаттар хьаязде аса, кху чу хӀорш хьуна, иншаллахӀ. Алекс, хьалатина кху. Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. ХӀума хаттар. СССР йолчу хенахь нехан Ӏилма дацара, ламаз дан дезий, ца дезий, и хӀумаш хууш дацара. Церан хьал хӀинца муха ду? Цу хенахь хилла болу нехан. Со такфир деш вац, цхьацца болчара вопрос тайп дер бара. Валлахь, иза и мутӀайранаш бац, цаьрга хаьттича дика хир дара, но аса доцца Сайнхога эр ду ас, вай вообще цаьрга Ӏилма хьа ца кхаьччехь, цаьргара АллахӀ цхьаъ варх жоп доьр долуш ду цаьргара, иза однозначно хӀума ду. ТӀаккха АллахӀ ша чудиллина ду боху иза. АллахӀ цхьаъ вар ду иза. Я Ӏеха дӀа ца даьккхича, хьоьгара дӀадолуш дац иза. Цунна инкарло йиш йолуш вац саг. ТӀаккха дикий гӀой къастар АллахӀ ша чудиллина ду боху. Дикий гӀой, допустим, керста саг вуй, гӀазкхи ву-кх, масала, керста мехь дуьнен тӀе ваьлчий, цуьнан чохь ду иза. АллахӀ цхьаъ вар цуьнан чудиллина ду, АллахӀ дикий гӀой къастар цуьнан чудиллина ду. Дикий гӀой къастар хӀун ду, примерно, просто цхьа масал далича. ХӀинца масала, просто хӀинца хьо цхьана урамехь хьавогӀуш ву, ахь вада а ваьлла цхьанна мийра тоьхча, иза гӀазкхичунна хаьа и зулам дуй. И мийра тоха ца беза, хӀунда аьлча хьайна мийра тоьхча дац хьайна. Хьо лазавой хаьа хьуна, примерно, дац, типа, хьайн сий тӀе кхийчой хаьа хьуна дуй. ТӀаккха цундела иштта долу хӀуманах жоп доьр долуш ду. Хьоьга кхин цхьа а Ӏилма хьа ца кхаьчча бохург ду хьуна иза, допустим. Советский Союз хьалаьцча, суна дагадогӀу со жима волчу хенахь, тхан да-нана да, масала. Царна, цаьргахь долу Ӏилма суна дагадогӀу, ламаз обязательно дан деза аьлла хууш бацара уьш. Цунах хууш берш, ца хууш берш хиллачух тера ду, но сан да-нана иштта дара-кх суна цхьа, мелла а ден цхьа. Ӏилмах дӀахаьдда хиллачух тера ду уьш. ТӀаккха мархи баттахь кхо марха обязательно ду, мархи бутт обязательно бу аьлла девзаш бацара уьш. ТӀаккха уже хӀара шолгӀа тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа со ламаз дан волавелира, со цунах 12 шо дара тӀаккха. ШолгӀа тӀом, первый тӀом болчу хенахь Ӏамийна ду-кх ламаз дан, первый тӀом болчу хенахь цу хенахь тхан шичча Ӏамийра тхо ламаз дан. Получается, тхо бераш уже ламаз дан хууш дара, но тхан да-нана ламаз дан хууш дацара. Тхан да-нана оха Ӏамийра ламаз дан. ТӀаккха особенно и шолгӀа тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, шолгӀаниг буьйцург аса, 96-м берг бу-кх. Ну, первыйниг бу-кх, шолгӀаниг ца хуьлу иза. Цу хенахь олура-кх и шиъ хилла санна, как будто 94-м цхьа тӀом хилар, юха и гӀазкхий арабохуш тӀом аьлла, цу хенахь шиъ олура. 96-м году уьш арабевллачул тӀаьхьа эццехь уже цхьа Ӏилма даржа доладелира вай цӀахь. Эццехь нах кхета буьйлабелира, и ламаз обязательно дуй, тӀаккха и мархи бутт кхабар обязательно дуй. И Ӏилма, хӀинца, допустим, ламаз Ӏилма хьоьга хьа ца кхаьчча, хьуна и АллахӀа чудуьллуш дац иза, и Ӏамо дезаш дуй, Фатихьа Ӏамо деза, аттахьият Ӏамо деза, и ламаз арканаш уьш Ӏамо дезаш ду. Иза, и хьула тӀарифи лекцеш яра цунах лаьцна, именно эццехь хезна ду суна уьш. Цо цигахь хӀун боху? И Ӏилма, хьоьга обязательно Ӏилма хьакхача дезаш дерг дуй, и Ӏилма хьоьга хьа ца кхаьччехь, я хьан доступ ца хилла цу хӀуманна, масала, Советский Союзехь, и дийца Ӏелам нах ца хилла, я дийца баьхьаш ца хилла, баьхьаш берш байина дӀабаьхна хилла. Цхьаболчаьрга и хьа ца кхаьчча, цхьаболчаьрга шайн семья чохь дуьйцуш хилла цара, хӀинца иштта дагадоуьйту суна, шайн семья чохь шайн берашка иштта дуьйцуш хилла, цаьрга ламаз дойтуш хилла, но лулахь-кулахь и хӀума ала баьхьаш ца хилла. ТӀаккха и лулахошка и хьа ца кхаьчча, царна и оправдание хила мега, царна и ца хаар бахьана долуш. Но юха тӀаккха и АллахӀа ша чудиллинарг дуй, АллахӀ цхьаъ варий, и дика гӀо дац, и шен чудиллина долу иза цо соблюдать ца дина, цунах цунна жоп доьхур долуш ду однозначно. И жоп, получается, китаец, японец, американец, шотландец, разница яц, именно АллахӀ цхьаъ варехь цуьнгара жоп доьхур долуш ду. ТӀаккха и дика гӀо дуй, АллахӀа чудиллина долу. Иза цо лар ца дина, цунах цунна жоп доьхур долуш ду. Иза необитаемый остров тӀехь хила йиш йолуш ву-кх тахана саг, допустим, цхьа. Вайн даже бу-бац олуш нах хила йиш йолуш бу-кх. Кху дуьнен чохь боху аса, там, цхьа а сан. ХӀинца цхьа а сан хила йиш яц, может, хьалха цхьана хенахь хилла хир бохуш дац, цхьа джунглиш юкъахь уьттуш. Цаьрга и жоп доьхур долуш дара. Допустим, Ӏилма дӀа ца кхаьчча цаьрга ламаз, там, марха, кхидерг, там, зуда ялор, ягӀийтар. Цунах оправдание хир ю царна, Ӏилма дӀа ца кхаьчча. Ну, тахана вайна-м хир яц и бакъдерг, хӀунда аьлча вайна де кистан телефон хьала а яьккхина, любой хӀуманна тӀе кхиа йиш йолуш ду. Иштта ду цу хӀуманна жоп. А так и мутаӀеламаш бац, цаьрга хатта а хеттана, иза цаьрга цхьа мелла а иштта обширный жоп дуй, цхьа мелла а цхьа дика волур ду, иншаллахӀ, иштта сайна хӀокху дӀадийцира аса. Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Амин, амин. Рекламный пауза. Рекламный пауза сан цхьа вистхуьлуш моменташ дӀахуьйту чохь хетта хьуна. АлхьамдулиллахӀ, дац иштта. Оша перекриковать ца веш, иштта паргӀат хилар дика ду. Так, хӀокху цхьаммо боху, накъост ву сан, хӀинца Новый годехь вовшах а кхетта, яа хӀума йича, и праздновать дар дац баха цо, ас наоборот ду баха, тхойшиннах нийса мила ву, со нийса валахь, цуьнан муха объяснить дийр дара, аша мегаш дац аьлла. Масала, допустим, оха яа массо а дийнахь а йо, цкъа вовшах кхеташ йо, цкъа вовшах ца кхеташ йо. ТӀаккха Новый год ду цу буьйсанна ца хьоьжу, Новый год дац ца хьоьжу, примерно. Сан вежарш иза вовшах кхеташ хуьлу. Нагахь санна и хьарам маца хир ду? Тахана Новый год буьйса ю, вай вовшах кхетта, короче, да, сакъера деза аьлча, яа хӀума юуш, яа хӀума йина аьлча, иза лардахь хир дац. Ну, допустим, там, случайно нисделла-кх и дац, давай вовшах кхетта, садоӀо яьлла. Чай молуш, кофе молуш, конфет кхоллуш, шашлык еш яьлла. И случайно цу дийнан тӀе нисделла, иштта даздар хир дац и. Ну, целенаправленно дена, тахана 31 декабрь ду, тахана дена, садаӀа деза аьлча, иза хьарам хир ду. Суна цхьа а кхин цунна объяснить муха дийр ду. Цунах лаьцна чот лекцеш ма ечо. Нийяте хьаьжжина хир ду-кх цунна. Нийяте хьаьжжина. Абу Зайд, оцу бухахь шиъ ву-кх куьг ийдеш. ХӀинца вай хьалха латор ву иша, иншааллахӀ. 65 хьалалатави. Важа-м цхьана кӀера, важа цхьана кӀера вели, хьалалато ца кхийса со. Со йогӀу куьг хьалаайча, иншааллахӀ, хьалалатор ву. Абу Сайфулла, шен цхьа хьехамехь олура-кх, Новый год даздан ца магар далил дуй бохучу далла хьалаьлла дац. Я аль-вала валь-бара хила ма деза ца хилар ду иза, эцу кестнахь отречение ца хилар. Умар ибн аль-Хаттаб радияллаху Ӏанху аьлла-кх, эцу кестнехь цхьа праздникаш долчу хенахь АллахӀан оьгӀазло тӀеюьйшуш ю шуна царна герна довларш аьлла. И вайна ган а го, эцу Новый годехь хийла цхьа ЧП-ш хуьлу цаьрца дац. ХӀинца буквально цхьана канал чу ваьлча, Бразилехь цхьана зуда эцу петардо эккхийтина цхьа видео тӀе нисъелла цунна. И момент шуна, именно ахь бохуш долу хӀума дац, 31 числа это случайно атта нислур ду аьлла ца хета суна иза. Обычно эцу хенахь иштта праздник ду олуш, ара воккху. Юуш ерг яа, са оьшург сакъера, кхечу кепара. ХӀокху чу хаттар деш ву цхьаъ, массаьрга сразу дӀаолу ас. Салам делла йоккху, ас хӀокху чохь яздича безопасно дуй боху, ботт тӀе яздеш вара. Валлахь, хӀинца вайна хьан хууш долу хӀуманца, хӀокху ботт чуьра цхьа утечка информации хилла, и хӀума ца довзу вайна. ХӀинца уже цхьа ши шо хан ю вай хӀара лелош долу. Дера къинхетам бу, цу хӀуманна кхера доступ яьлла билгалдаьлла дац вайна. ТӀаккха и хӀума, допустим, Telegram йолчо и хӀума лардара шен дуьхьа ду, иза вай дуьхьа дац. ХӀунда аьлча и кху чуьра информаци сливать де волалахь, хӀара цхьа несерьёзный мессенджер ю. ТӀаккха шен дон пользователь шен информаци личный дон сливать деш ву аьлла. ХӀокху хӀуманна тӀера отказаться дийр ду, а наха отказаться дича, иза Telegram дон ахчанах йолуш ю. И хӀума дойччарна хаьа иза, хӀунда аьлча и трафиках ма дуй церан ахча хуьлуш царна. И трафик кӀезиг ца ялийта, короче, цара и хӀума ларор ду аьлла хета, вай дуьхьа ларор дац цара. Вайна хьадоьшуш дерг иштта ду-кх, кху чуьра, кху чу информаци дӀасахьийтина, иштта гучуяьлла, короче, ца йойсу-кх вайн цхьа дистанционный доступ хилла. Цкъа цхьаболу вежарий, примерно, там, карабоьлху шайн телефон царна, тӀаккха очистить ца йина, кхидина, очистить ца еш, иштта цхьа. Цу телефон чуьра цаьрга хьадаккха делларг хьадаккхалур ду цу чохь диснарг или восстановить динарг. А так, цхьа дистанционный доступа вайн хьахууш яц шуна. ХӀумма далуш дац, алхьамдулиллахӀ. Хьан ботт луш ю, хьо гуш ду, зуда хьо ма дара, хьан дуккха ца йиш, хьо шуха бара. АллахӀ ийман чу валойла хьо, хьо саннарш, АллахӀ. Дин чу даьхкина ден. Ислам динан пайда дойла шу. Гуш велахь. Гуш велахь. ТӀаккха ден. Шайга сацалой хьовсийша дац, иза эр дара, ас хьала а ваха шу. Ӏаш дацахь боху ас, шу ийман чу догӀуш дацахь. Машалла, хаза. Диванчик хьала гӀоттина. Хаймарс, вистхила, вистхила. Хаза гӀиллакх гойту бара сан Абу Зайдас, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан тӀехь ма-хиллара цхьа собаре хуьлуш. Цхьамма аьллера соьга, гергара цхьамма, Абу Зайд, нийсо канал чат скучный хуьлу аса. Цхьа тема цхьа дӀаяха ца юьту цара, сразу сацадо цара, интересно ца хуьлу цундела. Аса аьллера шайн зрительш оьшуш бац бара цара. Для развлечения лелаш бац уьш, машалла, эффективно болх беш бу. Валлай, цхьа пайда дерг дуьйцуш хуьлий, тӀаккха и дӀадахийта, цхьа а проблема яц, но вайна гуш дерг основном хӀун ду? Цхьа просто, цхьа самукъадаккха чу валар дац. Цхьа просто хӀуъа дийца, цхьа вовшах перекрикивать веш, цхьа оьшург, ца оьшург дуьйцуш дац. Иза цхьа мо иштта шен ма юй дац, дийа-сийа дон шен дӀайса болчарна цхьа просто дон, цхьа базарахь санна, короче, дӀайса къамелаш дан. А так, цхьа Аллах дон жоп доьр ду аьлла хета, допустим, кху чу цхьа 1000 саг охьахиъна, пхеа-ялх сохьтехь пустословничать дар дац. Суна хаьа, и цхьа бен дӀадоьжу, къамелаш дайча кху чохь 1000 саг хир ву а хаьа суна. Ну, суна ца оьшу бакъдерг дийча и хӀума. Суна дон пхи саг вац, искренне дон, хӀуманна са а гатдеш, умматан са а гатдеш, шен махка Аллах дош дӀахӀоттош, дӀахӀотто лууш, цу тӀехь къахьоьгур волуш суна 10 саг гӀоле хета, 1000 зритель ялла. ТӀаккха цомгӀа вай цхьа балет деш дац, и зрительш, хьадуьйла зрительш хилийта, и развлечение ду, и нах, нехан цхьа самукъадаккха, хӀунда аьлча YouTube чохь кхин а деза я болчарна самукъадаккха меттигаш хӀорта ю. ТӀаккха Дела цхьа пайда хир бацара те иштта цхьа вовшах, цхьа жима ден, цхьа вистхилча а, цхьа вовшах вузар а хуьлу, тӀаккха вовшах цхьа марзо а хуьлу. Но цхьа бен дӀадоьжуш цо къамелаш, иштта кху чохь дайта лууш дац кхо. Кху чу ма баш ца хаало уьш чубевлла а дӀа са, и цӀернаш, Ӏедал балахь беш, Хьасани ца чохь дукха хилар уьш, цундела цу чохь цхьа и зрелище ешчарна, и хуьлура-кх и зрелище яц хӀинца. Цундела иштта ца хилар, скучно хета царна. Ну, вуьшта кху хӀуманна, ша результат яц. Иза шуна ца гахь, тхуна хьагуш ю. Кху хӀуман результат ю хӀинца. Аса бохург дац, вайн безаш игрокиш бу, зрительш бац. Алхьамдулиллахь, игрокиш билггал болуш бу. ТӀаккха, алхьамдулиллахь, вайна хьагуш долу хӀуманца дика дӀадоьдуш ду кху хӀуман результаташ ю. Шеко яц, аша беш болх, машаллахь. Аллах диканца бекхам бойла шуна, дика эффективно болх бу иза. Тахана тумсо дӀавайнча гуш ду, шу бен кхин баш, и болх беш цхьа а вац, идеологическом плане, информационно. ТӀаккха хӀинца Хьасанна иштта и чача еш волчу хенахь, 40 чем-то аудитория яра цунна, хӀинца зрительш отписаться деш, отписаться деш, 26 тӀе охьабахана цунна. Амма алара церан хилам яц зрительш. Зрительш дӀа ма яьлла, дӀабовлуш бу уьш. Ассаламу Ӏалайкум. Абу Зайд, цхьа хаттар дара сан вайна уьш цхьа. Хьо чохь юьйцуш йолу темех лаьцна цхьа, цунах тера догӀуш дац, и, ну, цхьа кхин хаттар ду-кх цхьа. Дала мегар дуй? Мегар ду, тема муьлхханиг вайн разница яц. Цхьа зе деш ца хилчахьана иза. Цхьа группа ю оха канал чохь, йина цхьа канал. Нохчийн зудабераш чохь эфираш еш, уьш бац чу кхуьйсуш, божарий удалить йойтуш ца хуьлу, жалобаш гойтуш, дӀаяккха олуш, короче. Иштта хӀума ду. ТӀаккха веза доцурш дуьйцуш нах хуьлу цу чохь, комментареш еш, кхераш. Да, иштта и болх лело мегар ду, я дац, да, иштта хьайна тӀе нисъелларг снимать дина, цунна дӀа а яхьийтина цуьнга. Иштта заблокировать тетар, цхьа цу темах лаьцна хӀун хета хьуна? Я юьйцург группа яц, суна сийсара цхьа ваша связе ваьлла соьца, иштта и группа йовза хьуна бах. Аса бах ца йовза. ТӀаккха цо боху, иштта цу чуьра и ша цу чохь ву боху, юха цхьа чат яра, цхьа яра боху цо, юха шеца в личку связе ваьллера боху моьтту суна цо, цу чуьра и админ. Шеца связе а ваьлла, иштта хӀара оха лелош дерг, иштта дитехь мега, ца мега, иштта хатта меттиг хир барий аьлла хеттара шега боху. ТӀаккха ша хьожур ву элира боху ша. ТӀаккха соьца связе а ваьлла, иштта и бах цо. Аса тӀаккха цуьнга хьаяйтахьа боху и группа. Суна цхьа и чӀогӀа нисдале вайшинна дац, цуьнан сийсара иза вукхо яйтина соьца тахана а юьйцучу группа юкъе. ТӀаккха со тахана эцу группи чу хьаьжжа цӀа со, хӀунда аьлча мутӀахьа мега и хаттар дӀадалли, цу чохь дерг ца довза ма деза. ТӀаккха сан гуш дерг эр ду аса, тӀаккха ша и мутӀахьа хьожуьйтур ву аса цу чу. ТӀаккха царна хӀун насихьат дийр дара аьлла. ТӀаккха пока аса лично ойла эр ду цунах лаьцна. ТӀаккха кхидӀа информаци мутӀахьа дӀа а елла, цаьрга Дала мукъ лахь цунах лаьцна. Цхьа короткий цхьа ролик ю, цхьа хьехам цунах лаьцна. И дика делахь, вон делахь, и муха лело мегар ду, иза и дойтар ду аьлла, иштта цхьа план ю вай Дала мукъ лахь. Цаьрга дӀаховдор ду аьлла. ТӀаккха суна гуш дерг хӀун ду? ХӀинца масала, суна эцу канал чу со хьаьжча, суна бакъдерг дийцича, цу чохь зе алсамо ги суна пайданал. ТӀаккха зе муха ду, хӀинца цу чу ваьлча, хӀинца вай къоман юккъара цхьа самый цхьа гӀо хӀума хьа а гулдеш, эцу группи чу хьагуллуш ду. Вроде как бы эцуьнца бороться деш бу аьлла бу уьш, но тем не менее, и зуда бераш дац, церан дуьхьал Ӏоврат гуш хилар дац, кхин а дуьхьал. Суна эцу хӀуманах зулам дукха го, тӀаккха кхин и цхьаъ ду, во-первых, типа, Ӏовраташ ду цигахь гуш. Получается, самый боьха дерг эцу чохь хьагуллина. Иза, получается, цхьа и боьха хӀума дезаш верг вац, цуьнан леха а ца дезаш, цхьана метте хьагуллина ду-кх и раз, чу ваьлча, цуьнан по-любому цу чохь боьха дерг гур ду-кх цуьнан, масала, лартӀахь доцург гур ду-кх цуьнан. Хотя и группа, и йинчо, цхьа искренний, короче, дац, уьш совцабан шен дагахь, типа, дина ду цо иза. Шен дагахь уьш нахала бохуш, уьш там блокировать бойча и дийр ду аьлла. ТӀаккха иштта и хӀума вай кхин а даржийча, цуьнан хӀун хуьлу аьлча, и хӀума привычно дала долало иза. И гича дац, хӀара а ма ю иштта лелаш, хӀара а ма ю вукхуьнца лелаш, важа а ма ю вукхуьнца лелаш бохуша. Уже цхьа привычно хуьлу хӀара, уже, допустим, хьуна цхьа 100 раз, типа, гина долу хӀума дац, хьуна и уже иштта боьха ца хета. Хьуна цхьа раз аьлла, типа, цкъа шозза гинарг дац, хьуна боьха хета. ТӀаккха цу тӀехула и хӀума даржадар суна лартӀахь ца хета, хӀинца важа кхин цхьа группа ю-кх, и сий дац бохуш ерг ю. Иза вообще боьха группа ю. ТӀаккха и как будто хӀинца вай къам дац, иза цхьа инзаре цхьа боьха къам долуш санна, тӀаккха уже и хӀума леладан лууш верг вац, хӀуманна склонный верг вац. Цуьнан уже привычно хуьлу иза дац. ХӀокху къам шорта ма хилла уьш, короче. ХӀара со ма вац телхина, как бы, хӀара в общем, как бы, шадерг ма ду телхина аьлла хуьйцу-кх иза группаш дай. ТӀаккха. А вай лартӀахь дерг дӀадийца деза, и боьханиг дац, и къинош дуй, масала, и царна прямой цхьа связи волуш, царна цхьа насихьат дича гӀоле хетара суна. Цхьа жима и хабар дийца хууш верг вац, Делахь, сан йиша, хьажахьа, хӀара ма леладе дац, хӀара ма леладахьара. И насихьат дича ша соцчалахь соцур ю и, соцча яцахь, уьш цу чохь хьагулбелла, уьш чу кхуьйсуш, царна жалобаш кхуьйсуш, уьш блокировать бойтур бу боху суна и цхьа. Зе алсамо гира-кх суна. Ну, иза пока суна гуш дерг ду ас дуьйцург. КхидӀа а Дала мукъ лахь, мутаӀеллимашка информаци дӀаяла езаш ю сан. Тахана дӀа ца елла, сан ханаш дӀа а елла. Цу чохь долу хьал примерно. И дина, хӀинца хӀинццалц цу ма деш ца хилча, цу чу хӀора ден кел-кел нах бара цу чу буьллуш. А хӀинца цу чохь юьхь гайта баьхьаш бац, хӀинццалц иштта хевшина Ӏийнаш, сайташ чохь шорта ма евзаш. Дукха нах удалить йина, цо ша удалить йитинарш статистика йора чукхуссу. ТӀаккха ша чукхоссале язйо цо, цу шорта буьйшам цхьаъ вац. Язйо массо а кепара шаьш чукхуьссу цара шаьш яздинарг ца хуьлу хаза дийцина. ДӀа ца яьккхича, короче, дӀа чукхуссуш ю хьуна аьлчи, оьзда доцурш дуьйцу цара, юха чукхоьссинчул тӀаьхьа, тӀаккха цхьаьна гича, юха бахка а бохуй, тӀаккха язъеш, къинтӀера довлахьара, хӀара, важа, олу цунна цхьаболчара. Цхьаволчо хаза кхета а кхетий, дӀайоккхуш нисло. ТӀаккха цо ша чукхоьссина дӀаяьккхинчул аккаунт удалить йина, чуьра арабевлча уьш. ДӀа а йоккху цо ша чу кхоьссинарг, цхьа иштта хӀума ду-кх цу чохь. Кхетта хьуна, иза дика ду ас шуьга мелла и хьадийцина дац, мелла ган и момент цунна гуш яцара хьуна дуй. Кхин а цхьа хӀума дича дика хир дара, хьан цӀена и хӀума леладеш доступ елахь. Масала, чу кхоьссина цаьрга, да, всё, типа, и чохь болчарна уже гихи, масала, всё, там, и жалоба ша тӀе, заблокировать. И цу чуьра информация, да, удалить дича гӀоле хир дара. ХӀинца со тахана цига чу ваьлла со, ну, чу ваьлча цхьа, короче, суна иманан ден зе де долуш, короче, картина ду, суна цу чохь гуш дерг дац. Примерно. Да, чу кхоьссина, кхоьссина, всё, жалоба ша тӀе дойла, шу дойла, дойла, да, удалить ден, примерно, сотта, шин сотта, кхаа сотта, цхьа суна мел латто езар. Цунах хьалха цхьа результат хуьлуш хила боху аса. Да, цо иштта голосовой чат тӀе, цхьа мелла цхьа иман динца, хӀуманца, иштта гӀело болчу тайпа ду, шайн цхьа динца кхин иштта кхетам ду-кх оргар боцуш, цхьа гӀехь кхууш волу стаг ега чохь дийца олий йо цо иза, шена хье, типа, шен иштта вистхуьлуьйту цо иза чохь, ша нийсо чохь ша нисве, хӀара важа олий. Цу хӀумана, хьажалаша, цу хӀумана цхьа дикка опыт йолуш гу соьга, хьаязъеш, сообщенеш язъеш ву, суна хууш ду, дикка опыт йо иза направление. Оцу тайпа группанаш боху шорта хилла баху. На короткий период дӀайоккху, хьоьх кхера а лой. Но в народе ничего не меняется, боху цо. Карфаген яра иза боху. Опыт йолуш ю вай шорта, но ничего полезного из этого не выходит, по большому счёту, боху. Ас подтвердить ду. И Карфаген йоцург цхьа къоман сий лардеш аьлла движение яра, Грузияра, Панкисера вай, ваша Султан вац, Саудехь доьшуш волуш. Цара валина. Иштта цхьа, всё равно цхьа временный эффект бен ца хуьлу цунна, да, цхьа зе алсам ду цигахь соьга хаьттича. Пайда а бу, зе алсам ду. Царах кхоьруш, суьрташ чу ца кхоьруш, цхьа жима юха-м бов, но цхьа всё равно нах хийцалуш ма бац, лучше дин дӀахьехар гӀоли ду аьлла хета суна, ца мега дӀадовзуьйтуш. И цхьа TikTok-м иштта чохь берш, цхьа оццул веза воцу ца дера, мара веза воцург бийго волуш йолу хӀуманна чохь дӀадоьдуш дерг просто и къаьхьа де ду чохь дерг. Дийцина ца ван. Хьажал, хьажал. Карл ву ма хӀинца висалуш ву, я просто микрофонаш массера летта йолуш, уже тӀаьхьа ца кхуьу. ХӀинца и цӀераш яц кху чохь яхар. ХӀинца примерно иза юьйцуш йолу и программаш яц. ХӀинца тӀаьхьа цхьа цӀе яккхар ца суна нунаг ю. ХӀинца суна и йойуш яц вообще, суна и даже юьйцу хаьа масала. ХӀинца кху чохь хьажал, почти 260 стаг ву кху чохь. ХӀинца царна а раз олий и дош дӀахеза. Юха ша цига хьажа ве делахь хӀун яра цо аьлларг аьлла как бы хуьлий. Юха цу чу хьовса, цу чохь и боьха дерг го царна. И гича, иза и мела бац, и хьуна дӀабаьзош бу кхетий дац. И цу чу хьаьжа хӀинца и боккхар болу мела бац. Цундела и цхьа вон хӀума ду бохуш, цу чохь долу хӀумаш церан цӀераш ма яха вообще, и программа шиъ церан как бы хуьлий. Цхьа иштта сайт ю, хӀара боьха ю аьлча, шайтӀано болх ма бо дац, делахь хӀун ду хьажий со как бы олий дац, веда со саннарг вац, цхьа иман гӀийла дерг ду. Цундела и цӀераш тӀехь вообще ма яха дац, цундела вайх бахьана хилла, и цхьа боьха дерг дац, даржарх кхера дезаш ду вай. Абу Зайд, оттар еш ца боху, у нас, аьлча дагадеа суна, иза хенахь дагадеана хӀума дарий. Доца Украинехь цхьа, шу Ӏеша, хевшина Ӏеша тӀом а долуш, тӀом бу бохуш, вац цхьа телефон тӀехь цхьа хан гойтуш, тахана цхьа число гойтуш. Цо эцу гойтуш телефон же, камера тӀе яздина гойтуш хенахь, цхьа бигочуьра хьаеана цхьа сообщение шерт цунна, дила со волуш цӀе яьккхи цунна. Эш чу кхоьссина яра и скриншот. Эцу хенахь комментарий чохь еш яра, и хӀун ю бохуш, ца евзаш нах бара цу чохь. Эцу хенахь хӀинца ахь хӀинца дийцинарг и дагадеара суна дац. Дара гой, хӀинца ахь тхойга и в личку хьаязо дезаш. ХӀинца, допустим, тхуна юкъахь цхьацца молодёжь жима ю, допустим, дац, хӀинца и хӀумаш дойш, масала. Допустим, суна хӀинца даже ахь дуьйцург дац, хӀинца суна хаьа, и цхьа хӀума дарий цигахь, как бы. Ну, вникать дина дац ас, и хӀун программа ю, хӀун ду, мила ду. ХӀинца гой, ахь цӀе яьккхи, как бы, кхидӀа реклама еш ву. Ахь тхойга в личку хьаеллехьара дац, хьажал, допустим, эш, я, короче, на 30 тысяч просмотров а дӀа чукхоьсси, чукхоьсча, нахана кхунах дуьхьал, наоборот, дуьхьал зе го суна аьлла. И тхо а ма дац идеально, короче, цхьа а гӀалат ца долуш дуй. Хьуна хууш, ца хууш, хууш а минчалла дера дац, но ца хууш дера ду. ТӀаккха шу а сема хила дезаш ду тхойгара и гӀалат ца далийта. И вай дин ма ду иза, диканиг де, вониг ма де алар дуй. ТӀаккха раз аьлла, химар связи а ваьлла, хьажал, Абу Зайд, хьо меттехь хӀара гой хьуна го, хӀокхунах зе хир ду хьуна, хӀара хӀума ма де аьлча, оха или удалить йийр ю, или и замазать йийр ю. Абу Зайд, ассаламу Ӏалайкум, массаьрга. Ва Ӏалайкум ассалам. Хеза хьуна. ХӀинца ахь хьахайча дагадеа бах цо шена, дац? Хьалха ден дагадеъна ца бах цо шена. ХӀинца ахь хьахайча дац, иза дагадеа шена бах цо. Ас цундела на дальнейшее бах, ас дац, иштта и насихьат дан деза вайна. Вежарий, чӀогӀа дика аьлла хӀума ду. ХӀо цунах эца юкъарш эр ду, юкъарш аьлла а ца Ӏаш цу чохь хьан. Именно эца сайн цӀе яьккхина приложение йоцуш, кхин приложенеш ю шорта. Цу чохь хуьлу шуна, боьрша нах хуьлу шуна. ЮкъаршӀа суьрташ кӀел язъеш а, кхидеш а, валлахӀи, эцу хӀуманна тӀехь само хуьлуш, эцу кӀенташка хьаха а деш, хӀара а мега, хӀара ца мега бохуш, эцу хӀуманна тӀехь болх бича, чӀогӀа дика хир дара, кӀентийн, боьрша нахана мелла а зудаберила атта кхетар бара ахь нийса кхетош, хаза къамел дича хьанна. Просто юкъарий бу аьлла, къастийна аьлла ца хилийтархьама бу, со вай боьрша нах бу шуна иштта шорта хӀуманна, эцу хӀуманна тӀехь цӀармат бовлуш. ТӀаккха шайтӀано шайн болх бо-кх, галбоху уьш а. Цу хӀуманна тӀехь Ӏуналла дан деза вай, иншааллахӀ. Абу Зайд, кху чохь хьахадарна бехк ма билла, цу чохь Ансарс элира, хӀинца аьлча дагам цу хенахь деънера суна боху дерг аьлча. И иштта зе долуш санна а хӀума дона, реклама йонар аьлла, но шен цхьа пайда гуш дина хир ду-кх цара аьлла, иштта хаттийра со. ХӀинца кху чохь хьахаделча дац, цхьаьна кхечарна а цхьа напоминание хила мега цунах. Нацахь иштта дагадоуьйтуш хьахаделла, лелира суна ойла ца еш, элира ас, бехк ма билла. Кхин цхьа хӀума ду, иза цхьа однозначный хӀума дац, иза именно связанный с этим. Иза, масалан, кху чохь и боьха нах и хӀуманаш дуьйцуш хенахь, эцчохь ю, эцчохь ю аьлла хьахадарехь, пайда хиларел ахсам зе хила тарло. Амма оцу пост ю, хӀинца кхо юьйцуш йолу кху пост тӀехь, цунах ахсам пайда хила тарло зе хиларе терра. Хьала а вахьа и боьхалла лелош болу нах бац, оцу чохь болуш бу уьш, а кхузахь вай адамийн сущность ю, и метта ду, Делан дуьхьа гӀезот деш ду ша, сийна цӀе бохуш, дӀалелаш ю и хӀуманаш, церан сущность дӀагойтуш, церан и хьагайтар тӀехь суна хӀума а ца хета, вочу агӀор пайда эццахь алсам кхуссу. Цундела и, однозначно и дагадеана, тӀера сай цхьа хӀума ца олуш, аса со гӀо хьахдина дера, цхьа иштта дагадеана, аллера суна, дац, дела, Ӏецхьена, эцун ойла ца йиташ аьлла. Бирс дика хуьлда шун, самое мегар дарий. Мегар дац цунна. Язде хьайн хаттар ду иза. Хазала, бозайта, хазала. Ас цхьа ирча а ма ца боху ас. И хӀума хьан ву гӀайта шерон, им точно. Забар йора. Иштта чохь йижарий бистхуьлуьйтуш бац, къамел дойтуш дац, нагахь санна йижарий юккъехь шайн хаттар делахь, информаци елахь, тӀетоха а, дӀадаккха а хӀума делахь, оцу ботт чу язъе. Вай, иншааллахӀ, хьовсана озвучить дийр ду, Дала мукъ лахь. Зударшна иштта меттехь дистхила хаттар дан мегаш хилча, царна молла кхайкха мегар дара, царна публично Къуръан деша мегар дара. Зударий аз фитна дуй хаа деза йижаршна. ТӀаккха и зударех хала валар муха хета шуна? И гуттар а таделла хӀума ду-кх. Вообще халахвалар ала цул а чӀогӀа дастаме хӀума хета суна лично. Зударий хьалхарам дуьйцур дацара бахьа. Халахваларх лаьцна, ассаламу Ӏалайкум, халахваларх лаьцна аса эр дара. Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хила цунна, цунна яздина цхьа цуьнан дешнаш ду, Мужик остаётся до сих пор, пока он не станцует, не споёт, аьлла. Вот. Важа стаг волчара ара волуш ву боху и цӀа. Цо зурмий дӀалаьккхахь, и халгӀа ваьллахь. Цуьнан дешнаш ду-кх уьш. Ӏумаран дешнаш ду-кх уьш, Дела реза хуьлда. Да, иштта цуьнан дешнаш ду, кхин а цхьа салафий дешнаш ду. Общий маьӀна церан дешнаш хьаваьлча, иза дастаме хӀума хилар, и даьсса хӀума хилар, пайда боцуш хӀума хилар аьлла, иштта хьагойту-кх цо. ТӀаккха теш вилла а мегаш вац-кх и хӀума лелош волу стаг. ТӀехьа чӀогӀа сан сар. И Ибн Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, аьлла долу дешнаш-м уьш бух боцу дац ца хаьа суна. Распространённый дешнаш-м ду уьш. И тешам бан шариӀатехь свидетель хӀотта, теш хӀотта хьакъ долуш вац, иза-м хаьа суна. Ша волуш верг, йиш локхуш верг вуьйцуш вац олуш ду. Кадыровский, эцо дуьйцу-кх иза схьа, шен. Цаца бакъдерг Дала ма довлий цаьргара. Наггахь бакъдерг ца даьлча, дӀаяьлла положение хир яра. Шаьш аьлла долу бакъдерг шайна юха марах долу царна. ХӀинца Рамзан хала волуш видеош тӀекхуьуш ю-кх эцо аьлла долу дешнаш. Ма товш дац, хала борш стаг хала волуш бохуш дац, йиш локхуш верг вуьйцуш а вац цигахь бохуш. И кхин хӀума ду вообще, и Рамзан ма вийца, и кхин хӀума ду. Ас бохург-м, цо аьлла долу дешнаш дац, аша ца дойчунна довзуьйтуш, аьлла хьахийна дара ас. Ас-м забареш бара, цара ма олу, и кхин хӀума ду олу, цунна бара ас. Вай цӀахь аренца чӀогӀа Ӏадат дина, цунах дин лелош хӀума ду шуна, дац, йоккха проблема ю на самом деле. И ловзарг зуда ялийча, хӀуъча, любой цхьа хӀума хуьлуш хӀинца, суфишча, хӀуъ хуьлуш цхьа мовлид дешар муха ду иштта цхьа. Цхьа дин лелош хӀума ду, цхьа ду цхьа. Мегаш дац аьлча, хьакъ лата гӀерташ дуй. Делахь, иза и ловзар дац, и ловзар свадьбаш хӀумаш а ца хуьлуш дукха хьолахь. Замечать дан долийна аса, и ресторанехь хӀума дӀадерзо-кх наха шайн гӀуллакх. ДӀадерзочу хенахь и ловзар ца деш, шайн дӀа а боьрзий, цӀахь и мовлид доьший дӀадерзош хьолаш ду вай, хӀунда аьлча муха хуьлу хӀокхеран цхьа теманаш ю-кх хӀинца, цхьа кхечу хӀусамера, ялочу зудчун хӀусамера, я хӀокху кӀентан хӀусамера цхьа гергарниг веллехь, цхьа ах шой, цхьа шой бохуш, цхьа хенаш и дуй, и велли варий, я валаза дуккха яьллий, короче, вала. Эцу хӀуманна мовлид деш дӀадерзор ду бохуш, и ловзар ца деш, хӀинца и мовлиднаш дийшало, тӀаккха цара шайна юкъахь и дуьстича, зе долуш дерг и мовлид дешар дац те, аьлла, ойланаш гойту эцу хӀуманна тӀехь. Зен ца хаьа суна, зен ца хаьа суна, бусалба дин гергахь бидӀат, любой къиналла а хуже ду. Вот, мовлид и ду бидӀат ду. Вай цӀахь муха ду хьал цхьаболчеран? Хьаялийнчу первый дийнахь цкъа мовлид доьшу, юха ловзарг до. Суна лично гина хӀумаш ду уьш. Иштта-м иштта девзаш со а ма ву. Гина а ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вежарий, в общем, и шиъ хьарам хуьлуш ду, шиннех дац, зе пайде дуста деза аьлла, ца хета суна вообще. В любом случае, шиъ порицать деш ду-кх вай, иншаллахӀ. Дусташ цхьанна агӀора а дац вай. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ, бехк ма билла, брат. Делахь, бакъдерг дийцича, масалан, цигахь хӀун ала мегар ду, единственный, пайхамар хьадис ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьсттина оцу бидӀатах лаьцна. فإن أصدق الحديث كتاب الله, аьлла, бакъдолу дош и Делан китаб ду аьлла. ТӀаккха именно и бидӀат дина Ӏибадат чу догӀуш долу, хӀара Ӏибадат ду аьлла представлять деш дерг хӀума дуй, иза муьлхха сакъералла доккха ду аьлла хета суна, бакъдерг дийцича. А так хуьлуш долу зулам бидӀат даржадарел, даржадарх доккха ду, хӀунда аьлча и къа дац, и маларш хуьлу иза, и зинаш хуьлу иза, я кхидолу къинош хуьлу уьш, уьш ша деш, уьш хӀун ду боху Ӏеламчу наха, оцу ширках хьадовлуш, цуьнан вуй иза, генаш олий иза. Ширк генаш ду бахьа. Ширк дечо хӀуъу дийр ду аьлла, оцу тӀера дӀасадохуьйту цара иза. Цхьа национальный вопрос дац иза, чӀогӀа дагах кхеташ ма буй вай нах, цхьа бусалба динахь мегаш доцуш долу хӀума. Дукха болчарна новкъа а ца догӀу. Масала, цхьа йоӀ, кӀант халхадаьлча, шиъ нохчи далахь, кхин баш хӀума хеташ нах ца хуьлу дукхахберш. 90% ала мегар ду ца кхоьруш. Амма и цхьа суьйличунна, цхьа кхечунна аьлча, масала, тӀаккха, хьалагӀотта. ХӀинца шаьш йолчу хенахь иза йий магадо цара вай. Цхьа видео яра, цхьа хӀинца дукха хан яц и хилла. Цхьа негрий цӀийний халхабуьйлуш дай Нохчийчохь куьйгаш детташ. Ткъа иштта шаьш дича мега царна иштта хӀума а даьлла. Сихо иза, суьйличунца, цхьа ши иш халуьйлучу стаг вац бан цхьа дуьйцуш. ХӀаъ, дийцира, цо дийцира. Момент дагахь суна. И муха хуьлу хаьий хьуна хӀинца, муьлхарг вара ца хаьа суна, сан вешо хьахийнера иза сан. Вай сий лардеш аьлла бара цо, цхьа группа ю элира-кх цо. Иштта хӀума муха ду хаьий хьуна хӀинца, и группа евза суна. Цу чохь хьуна цхьанне агӀор дуьхьало йийр йоцу зудабераш дуй, цхьанне агӀор хьуна проблема йийр йоцу, хьуна дуьхьало йийр йоцу. Цхьа, грубо говоря, вал да воцунаш бара цара чукхуьссуш в основном. Оцу хӀуманна корта буй, и корта хьахош бацара, и чукхуьссуш бацара, цунна инкарло еш бацара. ТӀаккха именно и Хихоев, масалан, хьалаьцчи, и Хихоев хьалаьцчи, цунна цо а эцна, дехьа-сехьа эцна цо, оккха тухуш, эцна тухуш. Амма цу хӀуманна корта бац, метта шен мер кӀелахь болу, иза и хьахо баьхьар болуш бац. ХӀинца и ахь дуьйцуш долу хӀума дац. Ас эцна долу сан бакъдерг ала ма дара, тӀом хилла, цаьрца дов эр ду-кх со. Эцу Хьасан, мила Султаница цаьрца. Цернаш хӀунда ца кхуьссу аша бохуш дац. Церан приватный чат чу нисвеллера со, случайно цара ссылка кхоьссина общий чат чу. ДӀаяккхале чувала кхиавеллера со. Цу чохь цара дуьйцуш долу къамелаш дац. ЦӀера вай Ӏедалехь болчеран ма кхиссалаш, цернаш вайн цаьрца проблемаш оьшуш яц шуна бохуш. Иштта къамелаш дара церан. ТӀаккха шайга далург до бохуш, иштта нийса хетара царна. Амма церан йолу подход нийса яцара. Инстаграм чохь цхьана цара эфираш еш хенахь, цаьрга ладоьгӀуш дӀаса. Дуьххьара уьш буьйлабелча хенахь суна а цхьа дика болх бу, хӀара более аьлла хетара, амма йо цхьа и хӀума гучудаьллачул тӀаьхьа дац, цхьа къаьстамаш беш, вукхенаш Ӏад буьтуш, и хӀума доладеллачул тӀаьхьа цхьа лелош гӀурт хийтира суна. ТӀаккха, в общем, цхьа Франци цхьа ваша а вара цаьрца, кхо а вара мацунаш. В общем, церан хӀунда гӀурт бийцара цара эфир чу бевлчу хенахь дац. Цхьана эфир чохь хӀун къамел хилла, Султанас, масала, цхьа кхечунца эфир йина, цхьа ловзар порицать деш бу уьш, как раз таки эс тӀедогӀуш ду кхара юха. ТӀаккха кхечу къомах волчунца хала нохчий халахйолуш хенахь, иштта муха Ӏийр бу бохуш. Эцу Хихоев санна, иза дара цо дуьйцуш дерг дац. ТӀаккха цуьнан эфир дӀа ма яьллинехь, ас элира суна, суна чӀогӀа новкъа деанера иза. Цуьнан личка вогӀу директ ву. Ахь вообще и в принципе и ловзар хьарам хилар хьагӀ ца дира ахь цигахь, именно нохчичунца яьлча бен, кхечу къомахочунца халахъяьлча бен хьарам хуьлуш дац аьлла. Ткъа коча вогӀу со цунна дац, ахь национализм Ӏад хӀунда ца юьту ахь. ТӀаккха цо догӀу кхечу къомах волчунца маре бахар, иза и дуьйцуш чӀогӀа и хӀума дара цунна цу хенахь хьалагӀаьттина. Цул важный тема яц вайн, ширк дац, бидӀат дац, Нохчийчохь гола бу, цуьнан логгалца юкъа бахана Ӏаш бац нах бохуш, коча вогӀу со цунна. В общем, иштта, вай къомах цхьа даже дин девзаш волчунна а хуьлуш ю, хуьлуш бу-кх национализм бохуш волу лазам буй. Иза и бу, тӀаккха, полной мере ша бакъдерг дийца ваьхьаш вацахь, ша вообще Ӏад Ӏан веза аьлла хета суна стаг. Ма-дарра дуй, хӀинца иштта къаьстамаш бийр болуш балахь. ТӀаккха и И зудабераш хуьлу иза, я боьрша нах хуьлу иза, уьш шаьш ма-барра чу а кхуьссуш нахала бахар. Иза муха сурт ду хьуна, цхьа масал дала ду вай, масала. Пайхамар заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, царна гучубевлла-кх хӀинца, цхьана хӀусам чу а гуллуш, боьрша нах, зударий шайн хелха а буьйлуш, там, шайн кечлуш, шайн малар малахь мала а молуш, шаьш гучубевлла-кх царна, масалан. ТӀаккха цара доккху, например, базар йолчу, шайн дукха нах гуллуччу, и зудабераш шаьш ма-дарра хьа а даладой, шайн краситься дина а болуш, шайн йовлакх долуш, доцуш, там, тӀелетта хӀуманаш йохуш, дӀа а хӀиттабой, хӀорш вон лелаш бу шуна бохуш, цара дӀа а юьйху-кх уьш. Иштта хӀума гиний вайна цхьана метте, хьадеаний иштта хӀума? Ца деана. Цундела и шайн Ӏовраташ хуьлу иза, и шайн, и дастаме, и деррига, в таком виде уьш нахана дӀаэхьар, иза и доьхал яржар ду. Иза через харамное что-то полезное добиваться дан гӀертар ду иза. Иза в основе иштта оцу суртаца дӀаэхьар мегаш ду аьлла ца хета суна, валлаху аӀлам. Иза Дала мукъ лахь цуьнах лаьцна уже и хӀума дац, иза дуьххьара дац иза. Уже уьш масийтта группа и хӀума лелош еш. Цуьнан иза мутаӀеламчуьнга и вопрос дӀа а делла, цаьрга цхьа записи эр ду вай, уже и массарна цуьнан кхетам хир болуш хуьлу. Абу Зайд, и муха лелош ду хаьа, ас айса а лелийна, иза подростковый хан чохь дуй. Цхьа а Ӏилма а доцуш, динах лаьцна хӀара ду аьлла, цхьа а Ӏилма а доцуш, боцуш баш. Динца цхьа ревность йолуш болу, цхьа мискинаш бац. Цара лелош ду в основном, юм. И цхьа и дог и ревность, да, сабар дала, скорее всего, ас иза поправить во. И ревность, скорее всего, шен къомаца йолуш, шен национализм вопрос царна лелош ду аьлла хета суна. Дин тӀе тойуш хилча ма, динца хилча, цкъа дин дойшучаьрга хатта а хаьттина, ша лело валла аьлла, цхьа динан тӀе а тойжина лелор дара иза. Иза цхьа ревность ю, типа, вай нохчи йоӀ, вай нохчи кӀант, вай Да, в первую очередь, и ду. В первую очередь, и ду цигахь, дуй, тӀаккха цул тӀаьхьа хила там бу иза уже. Иза хила ду моттийта хьайна цхьа оправдание ма еза, хьайна леладеш долу хӀуманна. Милици балхош цуьнан а ма ца лаьа, ша керста ву алийта. Цуьнан а цхьа оправдание еза. ТӀаккха цуьнан оправдание мичара карайо? Межиев Салехьс ма аьллий, Шахидов Адамс ма аьллий, Хихоев Ӏумарс хӀумма ма ца аьллий бохуш дац, типа, и оправдание лоьху цара, дуй. И оправдание яц. Со вели. Бакъдерг аьлча, стаг метӀа жимма кхечу кепара яра аса а лелийна хьалха и жимма шайна, цхьа Инстаграм чу дӀа чу ваьлча, цхьа эфир чохь, цхьа йижарий дӀаса гичи чӀогӀа, цхьа инзаре чӀогӀа дог йитар дац, дагӀа ма доцуш. Цхьа угроза, цхьа шайна цхьа мо а дуй, цхьа хӀума шайна нахала баккхар, цхьа кхерам хилча а жима юхам бовлуш дац, но всё равно как таковой эффект полностью юм дӀадолуш яц цигахь. Со ву ала гӀерташ вара хьалха вукху йолийна теман тӀехь, иза Ӏумар Хехоевх лаьцна, дехьа-сехьа етташ ву аьлла, Ансарс аьлла долун дац. Цхьа Инстаграм чохь цунна цхьа пост бохьа яздинера ас. Иштта, ширк, тавхьид бохуш, хьагӀош ма дац аша аьлла. Полиционер, со васам цо сразу комментарий удалить, заблокировать ю моьттуш вара. Цо иштта, короче, дуьхьал и валахь, я цунна цхьа администратор валахь, отвечать деш ца волу. Шайга далуг деш ду шаьш, хьо цӀа а волий, ахь дин хьайга далуг бохуш ца волу, цхьа иштта ответить лур цо. И тема уже ӀаддитӀа вай, уже цхьа эран ханне эр хета суна, цхьа подробности юкъара йийцар. Кхин цхьа тема еза вайн дуй, кхидӀа вистхила, шаг вистхилийта вай. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ас цхьа тема хьахе ас, Абу Зайд. Хьахел, хьахел. Абу Зайд, хӀинца именно и цӀера арабовлуш болу, хӀинца тӀаьхьара заман, тӀаьхьара хенахь, и вай цхьа свежий гӀуллакх цӀера арабовла безаш. Царна хӀун совет лур дара, уьш муха арабовлча, мича бахача, хӀун дича бахьа дара цаьрга, масалан, цхьаберш Европе хьа ца бахкуш, гӀуллакх цӀера уьш цхьа. Турци ца бахкуш, Европе ца бахкуш, иштта хьал гӀуллакх, царна хӀун совет лур дара? А хӀунда бохуш бу уьш вообще? Ара хӀунда бохуш бу уьш? Цунах лаьцна именно цхьа целая лекция, да? Мобилизация яц хӀинца именно цунах бовдуш, кӀелхьарбовлуш, шаьш дӀа ца бигийта цу Украине. Бу Халид юкъа цунах лаьцна цхьа видео, оха чохь хьастагӀа и вопрос деллачул тӀаьхьа записать дина чӀогӀа дика. Хьехам боху цо хиджрах лаьцна. И хиджратах лаьцна вай цхьа целый, цуьнан и лекци ю, юха хеттарш, жоьпаш, и шаддаг, и целый эфир ю. Цуьнга ладоьгӀча, цуьнан жоп дацахьа, вайга кхин жоп далур долуш дац. Цул хьалха цхьана эфирехь аса а дира цунах лаьцна сайна хууш долу къамел. Юха МутӀеламс дира цунах лаьцна къамел. Иза Баракаллаху фик. Валлахи, суна ца хезна иза цундела. Цундела иза, и вай канал ю YouTube чохь йолу. Цигахь именно ша и название ю там, прямой эфир, там туда-сюда, хиджраттах лаьцна аьлла. Иштта яздина а дона, карор ю сразу, специально яздина и название ю сразу, нахана хаийта цу чохь дерг хӀун ду. Абу Зайд, Ӏилманах, студенташ чу балина хеттарш луш а хилла, кху чохь хилла, именно хиджрах лаьцна. Хилла де, цунах лаьцна цхьа эфир ма яра. Чохь уьш бан боцуш хилла хаьа суна, хьоьга хеттарш деш, и гӀу ма де аьлчи. Цул тӀаьхьа и лекци ю, Абу Халид, записать дина, и лекци вай кху чохь чу а кхоьссина, цу буьссина и эфир ю именно насчёт этого. Таьрта химас мо ю хьайна, Абу Халидс лекци йира, юха цу сарахь чу а ваьлла дополнительно долу хеттарш, по этой теме отвечать дира цо. Цунна видео гина суна YouTube чохь хиджратах лаьцна, машалла, чӀогӀа дика разъяснить до цо хиджрат хьан тӀе дузуш ду, массо а хӀума, хьан дича гӀоли ду, хьан ца дича гӀоли ду. Вуьшта и голосовой чат ца гинера суна, иншалла, ладугӀур ду. Юсуп, тӀера ара валаран чунна ша вала а волуш, юха ма вала ала. Вай дӀадахкалц собар яла цига. Оха со волчу тӀехула Азербайджане Ӏабатта беза уьш, вай дика тӀелоцур бу. Валлахи, цхьа хӀума лаьа суна. И цӀера араваьлча, и гӀолла руш ца хилча дац цхьа. Ша цӀахь Ӏалуш балахь цхьа. Иза Россияра ара ца волуш цхьана. Ингушетия далахь, Дагестане далахь, цхьана дехьа-сехьа ваьлла, Ӏатар волий ду аьлла хета суна. Вай шадерг дӀадахча, цӀахь болу йижарий, вежарий, тӀаьхьа буьту вай. Цхьа хӀума дӀадоладелча, болельщик санна, ара тӀе а хьоьжуш, Ӏийр ду вай цӀахь. Вай нах бойуш, насиловать беш тӀехь лелош долу хӀума а хьоьжуш, Ӏийр ду вай. ТӀаккха цхьа хӀума де вай хьала а гӀеттий? Давай. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва баракатух. Абу Шашлык, хӀинца хӀокхо дуьйцур ду шуна вайн хаза хӀумаш. ЦӀера аравалар аьлча дуй, Абу Зайд, мацдаре цхьа бутт хьалдар моьтту суна чохь. И Дала декъал вай Зайд вац, видео дагеанера суна. Просто цхьа ца йоьшучунна, цуьнга ладогӀаш дуй, цуьнга чохь хьахийра цхьа шозза-кхузза ладоьгӀира ас, валлахӀи. Бакъалла дуй. Соьга кхаьчча бакъалла боккха, суна боккха пайда хилира цунна хьаьжча дуй цхьа хӀинца. Именно АллахӀах кхерар, АллахӀан тӀе болх билар, таваккул олу моьтту суна цунах. Хьай, чӀогӀа доьшуш ма вац со дуй дина. ВаллахӀи, цуьнга хьовса дуй, валлахӀи, чӀогӀа дуй. ЧӀогӀа пайда хуьлу шуна цуьнга ладогӀаш, валлахӀи, дуй. Бакъалла дӀавала. Цхьа дегӀ тӀе мас ир вац, дегӀ дан товво цо дуьйцуш дуй, машалла, Дала декъал вале. Со велира шуна. Хьасан чу кхоьссира. Хьасан чу кхоьссира иза, ша и чӀогӀа, машалла, да, цхьа, ша хаза истори цо хьаюьйцуш дуй, цхьа знамени шу цигахь дуй. Иза иманан пайда хир бу аьлла хета суна иштта историшка ладогӀар. Абу Зайд, цхьа хаттар дара. Абу Зайд. ЦӀа дуккха молодёжь ю, примерно, шайн цхьа кхетамца, цхьа хьекъал ца хиларе терра, цхьа герз хӀума аьлла, цхьа интерес йолуш, цхьа арми бахана, цхьана шарахь служить деш, и хӀума яц цига бахана хилла. И цунах лаьцна, церан дохко ваьлча, хӀун хир ду, муха хир ду, цхьа иштта. Муха нийса хатта ца хаьа суна, цхьа хьайна кхечу кепара дийцича дика хир дара. Иншалла, аша Дала мукъ лахь, уьш гӀаттача чӀагӀдина дац, ийман чу а баьхкина. ЧӀогӀа тӀе АллахӀ кхера а кхоьруш, уьш дӀа а хӀиттина. Уьш чӀогӀа, иншалла, эцу Путине пехотинчан сабар дела хаймарс. Бехк ма билла, цхьа схьа дуьйцуш хилча. Ислам Белакиев вон чохь микрофон хьалатаелла яц, хӀорса араволу. Цо куьг хьала ца айича суна ца хаьа, и стенгахь леха веза. Ша вистхила луучунна Дала мукъ лахь цо куьг хьала а айор ду, тӀаккха вай хьала а латор вай, иншааллахӀ. А так наггахь цунна ладогӀа лууш хила там ма бу, даиман тӀе хабар дийца ца лууш хила там бу, тӀаккха цхьа къамел дечу хенахь и юкъакхоссавалар иза чӀогӀа дика дац иза, чӀогӀа дика дац иза. Суна бакъдерг дийцича, аса хӀуманна чӀогӀа новкъарло йо, хӀинца дийца гӀертарг даьлла суна, почти дицдели, но хӀинца дагадеи суна, алхьамдулиллахӀ. И нах буй, хӀинца тахана саг, хӀинца масала вайна сразу дагавогӀуш верг Халид бин Валид ву-кх, АллахӀ реза хуьлда цунна. ТӀаккха и Ухьуд тӀом буй, иза проиграть дар ша бахьана, и Халид бин Валид цу агӀор дац, цхьа бахьана и ду, шолгӀа агӀор меттехь и сахьабаша цу лам тӀера охьабиссар ду. Ша бахьана боху аса, тӀаккха АллахӀ луург ду сех хиларг. ТӀаккха тахана, хӀинца тахана вайн вроде цхьа Делан мостагӀий бу хӀоршам, хӀоршам наркоманаш ма бу аьлла хеташ болу нах буй, АллахӀна хала дац, нийсса цхьана секундехь церан дегнаш дуй, уьш вукху дерза дан. Царех вайн вежарий бан, АллахӀа лоьмаш дан царех. ТӀаккха иштта хӀумаш хилла а ду даже, вай история вайн дойуш ду уьш. Цигахь болх а бина, юха царна дуьхьал а бевлла, дӀакхелхинарш бу. Цхьа случай сразу дагайогӀуш юьйцур ю-кх аса. Примерно 2007, 8 годехь, прям цу хенахь хилла ду моьттуш ву со иза. Йо, папа дина гӀазкхий бу иша. Цхьа кӀант дӀакхелхара цигахь, второй полкехь болх беш волуш. И кӀант муха вуьйцу цига балахь хиллачара? Иза чӀогӀа кайфарик вара бах цара иза. Зарплата хьаоьцура бах цо, и ахча дӀадаллалц сакъоьрура бах цо кхаа-деа ден чохь. Юха цул тӀаьхьа и следующий зарплате хьоьжуш Ӏа бахара иза. Вообще ламаз, марха бохуш, вообще хӀума дан а дац бахара дуьйцу. ХӀинца цхьаболчеран, хӀинца болх беш берш муха хуьлу. Допустим, зарплата хьаоьцу цо, там зуда а, бераш ду цуьнан, ден-ненан цхьацца зарплата кхочуш. Но иза вообще цхьа я зуда а, бераш, я да-нана, вообще царна са ца гатдеш, вообще цхьа иштта вара бах чисто. Сакъерар бен хи коьрта хӀума доцуш. Юха цхьана моментехь бурецкий хьехамаш дац, уьш ду бахара цуьнан телефон чохь. ТӀаккха шен иза балахь болчарна тӀе вогӀу бахара, хьажа хӀокхо дуьйцург олий. ТӀаккха шаьш а, хӀинца хьадуьйцучо боху, шаьш дашна а ца дешара бах цунах. Вообще хӀокхо хӀун хьехамаш юьйцу типа. Аьлла хуьлу, иштта хетара шайна боху. Цхьа шаьш а даже, вот представь, даже муртад бу, муртадна юккъахь цхьа типа, цхьа вообще тентак юкъа яьлла хеташ, цхьа иштта вара шайна боху дац. Цхьа вообще цхьа конченый саг ву-кх и царна юкъахь аьлла хеташ иштта вара бах. Юкъа и бурецкий хьехамаш иштта бахьаш веана шена бах, хьажа хӀокхо дуьйцург аьлла. А ша и тергал ца ви бах цо. Вообще цхьа просто шен цхьа Ӏовдал лелаш вара хӀара мел как бы хуьлу. Йо, буквально дуккха а ца ели боху, вон цу папа дине, вон гӀазкхишна, и шен стечкина яц, короче, масийтта кхо-виъ гӀазкхи вен кхиъначух тера ду и цигахь, юха вукхара герз тӀе а вийра иза. И папа дин инзаре цхьа боьха пост яра-кх и. Нохчийчохь самый боьха посташкахь, суна цхьа боьха пост яра те аьлла, самый цхьа боьха гӀазкхи бойуш ша вийтара цо. Иза гой шуна цигахь балхахь волуш лаьтташ, АллахӀ хьозийна цуьнан и дог. Раз аьлла, и бурецкий хьехамаш, цхьацца хьехамаш цхьанна хезна цуьнан, эцу хьехамашах бахьана хилла дог раз аьлла, АллахӀ хийцина цуьнан, и хийцаш вогӀу а вахана, и гӀазкхи байа а бойуш цигахь вели иза. ТӀаккха тахана а даже вайн дойуш цхьацца хабарш ду вайга хьакхочуш. Примерно кхаа-веано шайна юкъахь дина къамел ду-кх, масала, тахана, допустим, цу Ӏедал балхахь дуьйна, милицехь болх беш бу уьш. Цара шайна юкъахь дина къамел ду. Допустим, кхана Ӏуьйранна хӀокху ситуаци кхузахь хийцалуш, там, муджахӀидаш метта бо хӀума хилахь, вай хӀун дийр ду аьлла, вовшах къамел дина цара. Вай сразу дехьадевлла ду вукху вай аьлла-кх цара, шайна юкъахь дина къамел ду-кх. Примерно. ТӀаккха иза тахана уже и дегнаш иштта определённо дӀахьуьйзинарш бу, юха и кхидӀа дӀахьуьйзар дерш бу. АллахӀ карахь ду и шадерг дуй, иза молодёжи дегнаш, иза наркоманши дегнаш дуй. ТӀаккха тхо долчу районера наркоманаш хилла жамаӀате, типа, жамаӀатехь хилла болу вежарий барий. Уьш самый чӀогӀа муджахӀидаш бара-кх, самый цхьа задний йоцуш, муха эр ду вай маттахь, да, там задний йоцуш муджахӀидаш, именно бывший наркоманаш бара-кх. Уьш санна цхьа чӀичӀел, короче, дац цхьа. Задний хӀун ю ца хууш, охьа ца товш. доьналла долуш, цхьа мелла а цхьа гӀарабевлла хуьлура уьш даже муджахидчарна юкъахь, жамаӀатечарна юкъахь. Цундела тахана вайна цхьа и саг ледар хеташ хилча, тахана вайна цхьа ледар саг хеташ хила там бу иза, хӀокхо хӀун йийр ю, хӀара-м наркоман вара, хӀара-м и ма дара аьлла. Ткъа кхаа Ӏуьйранна вай дуьсу, и нах дон ийман чу а богӀий, вай хьалха а болий, дӀакхелхаш дукха гина вайна дуй. Вай къанделла дон, меттахь дон, дала там болуш ду. А тахана вай дешаш доцуш болу наркоманша дин чу а баьхкина. Просто цхьа шаг дон, цхьа ког юха а ца бохуш дон, дӀакхалха йиш йолуш бу. АллахӀ карахь ду ала гӀерта со, я буьйцуш йолу молодёжи дегнаш, и милицехь балхахь болчеран дегнаш. Уьш тахана дийна ма бу уьш. ТӀаккха дийна мел бу, уьш а тоба дан йиш йолуш бу уьш. АллахӀ карахь ду церан дегнаш, уьш ийман чу бахка йиш йолуш бу. Вайн лаа а лаьа уьш ийман чу бахкийта. Цара мел чӀогӀа яккхийра преступленеш йинехь, вайн лаа дезаш ду, вообще дин муха ду. ХӀокху дуьнен чуьра ша верг дин чу вайта лаа дезаш ду. Бусалба сагана. Со вери. Примерно кхин цхьа хаттар далара суна. ХӀинца военный Ӏама цхьа возможность ма яц, примерно тӀаккха, примерно любой со хьалоцийла. Иштта цхьа хӀума тӀедогӀу, цхьа хӀума сатуьйсуш ду-кх вай диканна. Иза дийнахьа, примерно, суна танк хьахка оьшийла, суна кема оьшийла, хӀокху цхьа иштта навыкаш яц цхьа мелла цхьа оьшур ю. И Ӏамор ю ас аьлла, примерно, хьайн иштта нийят дош, арми гӀойла хьо цхьана, войска, танковый гӀойла хьо, десантный гӀойла хьо, иштта вахана, цхьа навыкаш набирать ярий, иштта мегар ду я дац. Стенга вахана бахахь, примерно? Примерно, арми гӀо-кх цигахь. Керста нах бу уьш, примерно, Россия. Мегар дац хьуна. Мегар дац хьуна, однозначно иза уточнять вопрос ду хьуна. Цу арми юкъа а вахана мегар дац, дера мегар дац. ХӀунда аьлча иза красная линия дӀа волуш ву, ден, цига хьо воьдуш дуй. Иза, ден, керстанал ду, цу арми юкъа вахар. Цхьа вертолёт хахка, цхьа самолёт хахка, цхьа танк хахка, цу юкъа мегар дац дуй. Даже цу юкъа а вахана, цу информаци цу юкъара, ден, аш шуна дӀалур ю аьлла, типа, ваха мегаш вац цига. Кхетий, цу керта а вахана балха, аш шуна информаци дӀа а елла, спецопераци йийр ю вай аьлла, мегаш хӀума дац иза. Иза вай уточнять. Кхетта хьуна, Дела реза хуьлда. Иза аьтта я дита мегар долуш хӀума дац шуна, иза вай чӀогӀа уточнять дина ду иза. Абу Зайд, на примере эр ду-кх вай, иштта хьалха, цӀахь жамаӀаташ йолчу хенахь, иштта цхьацца меттигаш яра суна юкъабахийтина. То есть хьалхаваьллачо шен личный иджтихӀад дина, шен решение йина таг юкъавахийтина меттиг хилар. ТӀаккха, конечно, ерриг жамаӀатан и таг цу юкъавахийтиний хууш ма ца хуьлий, хӀунда аьлча жамаӀате цхьаъ вада а мега, цу юкъахь стукач вала а мега, хӀуъу хила а мега. Шина-кхаа тагана бен хууш ца хуьлу иза. Юха и ши-кхо таг АллахӀа цхьа рицкъаш тухе, и хьалхавалларг дӀакхалхар нисло. А важа уже дац шен оцу, оцу юккъахь уже дӀавоьлла хуьлу иза цу балхахь. ДӀавоьлла хуьлу иза, шен тӀе копейк а йолла, цунна машен, цунна Ӏеха а лой. Одним словом, ма посерединке балхахь ву-кх иза, например. И саннарш цига балхахь шортта а бу, цу гӀайна балха а бахана. Иштта юккъа а бахана, яра ден дац, мостагӀий буй вай, уьш а бу царех хилла дуй. Иштта юкъабайтина болу нах цу хенахь суна цара и хӀума ца дойуш цхьана агӀо дац, иштта хила йиш йолуш ду иза. Ну, тахана вай бакъо яц, Ӏилма вайга хьакхаьчча а долуш и хӀумаш леладан. Цу хенахь, скорее всего, может, ца хууш хила там бу иза, суна ца юха шайца. Цхьа иджтихӀад хила хир ду церан, иштта царна тӀе тойжина хилла суна ца хаьа. Ну, эцу вопросехь, скорее всего, аша галбевлла аьлла хета, хӀунда аьлча эцо вайна доккха зе дина аьлла хета суна. Самый доккха зе, и вообще, и нохчашна цу юкъа баха, и некъ хьабассар дуй, иза ден чӀогӀа бале даьлла вайн дуй. И хьол Абдулла Аззами доккха цхьа дешнаш. Если у тебя в обойме 10 патронов, девять используй против предателя, а один против врага аьлла. В моём понимании, муха ду, масала, цара 200-тысячный арми чу ялийна-кх. ТӀаккха 50 саг, допустим, нохчи ву-кх царна балха вахана. И 200 тысячи Ӏадда а витина, и 50 дӀаваккха веза-кх. И самый важный ву-кх и 50 дӀаваккхар. ХӀунда аьлча вайн самый чӀогӀа зе деш верг и 50 ву. И 200 тысячиг хӀумма далуш дац, и 50 ца хилча. Цундела вай 50 маги, юха 100 маги, юха 1000 маги, тӀаккха тахана понташ кхуьш лелаш бу-кх уьш, тхо 20 000 ду, тхо 30 000 ду бохуш дай. А цу хенахь бан ма бацара уьш оццул. Цу хенахь цхьанний магира, шолгӀачун магира, итталгӀачун магира, и всё, юха иштта дӀадоладелира, тӀаккха. Допустим, муха хуьлу, лулахь цхьаъ балхахь ву, цуьнан зарплата 30 тысяч ду. Ара мацалла вала Ӏаш ву. ТӀаккха хӀокхунна йоккха соблазн ма ю иза. Иза балха ваханий вахана цхьа шо дӀаделлера, вен ма ца вий, олий, важа а балха воьду. ТӀаккха кхоалгӀаниг балха воьду, воьалгӀаниг балха воьду, иштта дац, цунна балха бахара уьш дай. ТӀаккха цаьргара и ша долу зулам вайна хьа а даьлла-кх. Тахана уьш бу-кх вайна. И ша болу болх гӀазкхашна хьалхара беш. Уьш дерг тӀехьа охьахевшина, хӀара де, хӀара ма де бохуш, охьахевшина Ӏаш бу, бела а буьйлуш дай. Одноразовых пускай бохуш дай. Цара цуьш чул къамелаш деш хезна вежарий бу-кх хӀинца а дийна. ГӀазкхаша вовшах къамел дечу хенахь, хӀара нохчий чухоьхкучу хенахь, вовшаха одноразовых пускай олура баха. Нохчохь бу и вежарий. И хӀуманаш хеза. Кхетта со. Кхетий со, мила бац ца деза. Абузайд, примерно, аца вахана иза, кхетта ша дин чу. Хан дӀаяьлла яц цунна цхьа шо. Цо хӀун дича бакъ ду. Муха бара? Вен арми вахана цхьаъ. Цо кхетта и ша диниг чӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа къайлаха хӀума дуй, нийса доций. Да, и шен хан дӀаяьлла яц цунна цхьа шо даьлча, кхин цхьа а агӀо яц цунна цигара дӀавала. Цо хӀун дича бакъ ду. Валлахи, биллахи, суна хаам ца, цо хӀун дича чӀогӀа паллам бу цо бинарг, хӀума бакъдерг деза дац. Хуу дина а дан, цу юккъера аравалам хьажа веза дуй. Муха, суна ца. В любом случае, ша, во-первых, ша динарг гӀо дуй хаа деза цунна. ТӀаккха кхидӀа дерг шега далуш дерг дан деза цунна, суна хӀора дац цунна точно цунна хӀун де аьлла. Ну, цу юккъа магош дац цунна, цу юккъа Ӏа иза как керстанал лоруш суна иштта, царна юккъа вахар дуй. Суна цамгар, цхьа вариант дуьйцун. Шен цхьа цомгуш хилла, ша къаьхьа хилла, аьлла, больнице охьа а вижина, ша цигара цӀа вотар, цхьа агӀо хотя бы самый кӀезга илха езар хета суна цо. Да, иштта цхьа цомгуш дам ду, цхьа тоска по дому олий, цхьа коьртан галваьлла ву олий, цхьа списать ву, цхьа билет ло цара хьо коьртан галваьлла ву олий. Уй, йоккхуш аьлла. Ну, то ша хьажа веза, шега далуш дерг дан деза цо, шега далуш дерг муьлхха а цунна на месте царна индивидуальный вопрос ма ду, и цигахь суна ца дойу, цо армехь хилла а вац, но цигахь церан хӀун правилаш ю, хӀун ду, цара хӀун дича цӀа вогӀийта, хӀун цамгар ю ала деза, цигахь волчун хаа ма хаьий. Но в любом случае, шега далуш дерг дан деза цо. К примеру, цхьаъ вара. Да, да. Ваьлла метташ вара со, давай, дийца. Диц ма дийла. Цхьаъ вара связи ваьлла. Цо боху ша цхьа хӀун военный часть кертахь балхахь ву ша боху. Ша любой кху кертара информаци дӀалур ю, любой кху кертахь, короче. Далуш дерг дийр а ду, шуна накъост ву ша, ша бусалба вош ву боху цо. Аса иштта мутаӀеламашка хотту, иштта, иштта боху цо. Вообще, цуьнга балхара дӀавала алар бен кхин цхьа а хӀума а дац. ХӀунда аьлча мегаш дац, хӀума дац. Цу кертара цо мел чӀогӀа йоккха информаци лур елахь, мел чӀогӀа йоккха результат хир елахь, короче, мегаш дац и хӀума дуй. Цхьа пайда беш дуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш дерг, аьттий, магош хӀума дац иза. Вистхила хьуна цара. Ас ма бара иза хӀинца вай, ас стаге шега дӀакхаьччал тӀехь иза, мегаш доций шега дӀакхаьчча цуьнга иза. ТӀаккха даггара цунах тешна иза дохко а ваьлла, иза кхидӀа йолу решени цунна тӀехь ма яй иза. ХӀора шаг дан, масала, Ӏелам стаге хаттахь цуьнга, цуьнан технический моменташ ахь хӀара а дан деза, важа а дан деза бахалур ма дац. Муьлххачо эр дерг хӀун ду, тоба а дина цу хӀуманах юхавала веза эр ду. Юхавала некъаш шен лаха деза цо. Цу юкъахь дерг, цигахь де муха догӀу, буьйса муха йогӀу, церан и хӀу иза, устав, шайла шена ма ю иза. ТӀаккха хӀинца хӀун дан деза боху иза, кхечаьрга хоьтту оьшуш хӀума дац иза, цуьнан шен гӀуллакх ду иза. Примерно со хилла волу дела хоьттуш дара ас иза, со дӀакхаьчча валле, цхьа Новый год хилара, иза буьйсанна массара чукхуьссуш ца волу, и эгге, цхьа исто обычно чукхуьссу нах цхьа, буьйсанна хилла долу раз царна эгинчул тӀаьхьа, тӀаккха эццу ойла волавеллера со. Юха дӀа кего, хьа кего, кхин кего хӀума дацара цигахь бакъдерг аьлча, нийса доций массо а хӀума, мел хилла далахь дин девзар, ийман, дукха кхетарх, хаарх, вай вале ойла ца йинера цунна бакъдерг аьлча. КхидӀа йоккхуш йолу хан цхьа мелла, цхьа против течения ду-кх царна, церан уставашна хӀуманна вуьйцуш, мелла сайга балуччунна ницкъ беш, цхьа хан яьккхира, шу дӀадаьккхира иштта. ХӀокху цхьаммо яздина: Урус-Мартанел салам-маршалла ду вежаршка баха. Ахмат-Юьртара Путине пехотинецша мел лу бохучуьнга привет ду боху. Жима самукъа ду шуна баха. Вай самукъа даккхаьча къахьоьгуш ву-кх. Иза ваха Туманов бохуш дерг дац, дӀакхаьчча кхета волавелира ша, кхетира ша, яъни ойла волавелира ша цо, ойла ца йора бах цо. ТӀаккха шен ойла а йина кхаьчча, шен хьоле а хьаьжна шега далург дина цо. То есть церан шадолу хӀуманна цхьа юхане дуьхьал валлалц, цхьа кхета цхьа кхечу агӀор дан гӀерташ цхьа бахьанаш лелийна-кх цо. Амма коьртаниг уггар хьалха тоба а дина, АллахӀе гечдар дехар ду. ТӀаккха кхин цу хӀумане ца верзар, и хӀума билгалдаьлча, иштта и кӀеззиг делахь, иштта шен ца шайх воций, аьлла, цхьана агӀор дӀагайтина, цхьа агӀор хир ю-кх цигахь, хала хӀума ма дуй, бакъдерг дийцича, хӀунда аьлча хӀокху вахийна, хӀума тӀекхаьчча, хӀара де, важа де, Рембо хила балур дац. Амма общий дерг вайна хууш ду, Ӏелим нах иштта ма иза «توبوا إلى الله توبة نصوحا» бах АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Аша АллахӀе гечдо дехийла, шу дохко а довлийла, насухьа олуш долу тавба ду цигахь дуьйцуш дерг. Иза хӀун ду бах? Хьо дуьххьара хӀуманах юхавалар, ой, яъни АллахӀе гечдар дехар хьайна, цу хӀуманах юхавалар, кхин цу хӀумане ца верза негат хилар. И тавба а дина, кхидӀа максимум бусулба нахана, умматан пайдехь хилар, хӀоранна тӀехь ма-хиллара, иштта хир ду-кх цигахь, валлаху аӀлам. И цхьа искренне дохко а ваьлла, АллахӀе везачхьана, иншаллахӀ, АллахӀа цуьнан некъ къобалйир бу цуьнан цигара. Эцу тӀаьхьара Химарцо аьлларг чӀогӀа важный момент ю иза. Хьо баккъал искренне дац, хьо цхьа хӀуманна тӀеверзи, валлахӀи, цул тӀаьхьа АллахӀа гӀо ма до. Иштта хӀума юкъара хьо араваккха а, хьо сийсазлонах ларво а, хьо эцу некъа тӀехь вала ца валийта а. АллахӀ карахь ду иза, дац, цу харцонна юкъара араваккха ду. Ша искренне хилар ду, и саг и чӀогӀа важно ду, баккъал цӀена дуьхьал АллахӀна тӀе а вирзина, цу хӀуманна дохко валар ду, и самое важное дерг. ТӀаккха АллахӀа дан гӀо до. ТӀаккха АллахӀ сийсазлонах ларво, но испытанеш хуьлуш ю. Испытанеш пайхамаршна хилла. Со вери. Абу Зайдин, примерно статистику я юй вай цӀернаш мел дӀакхелхина Украинехь? Масала, эца всего гӀазкхи арми 110 тысяч со вараш, са масех тӀехьал. Всего вай цӀернаш мел бу, интересно. ДӀакхелхина цхьа а ву моьттуш вац цигахь. Цигахь белла аьлла гӀерта, короче. Делахь, суна ца хаьа, хирам ю иза, но вайгахь ма яц иза, дай. Хьасане хатта деза иза, связи ма ваьлла. Ци дӀакхелхина бохуш долу дош, маьӀна муха ду цуьнан, цхьа иштта царна ала йиш йолуш долу дош дац ма цуьнан. Обычно царна ца олу, обычно дӀакхелхина именно са муджахидашна олу, обычно, но вуьшта там, Иштта, уьшта, да, мегаш ду и дац, дӀакхелхина бохуш дерг цхьа по-разному. ДӀакхелхина бохуш дерг дац, Абу Зайд, и вай нохчий, вай маьӀнехь, цхьа тӀемало хилла, цхьа героический декъала хилла, шахӀид хилла бохург санна маьӀна ду иза. Уважительная форма ду-кх иза. Велла бохуш, велла-кх стаг. Это, шен меттахь велла хуьлу иза, шен кхин хӀуманна хуьлу иза. ДӀакхелхинарг цхьа статусом выше. Да, да, иштта ду иза, нохчийн маттахь иштта леладеш ду иза. Именно цхьа муджахӀидашна олу, дӀакхелхина олу ду. Вукхарна белла, декъаза бевлла олу ду. Там я здесь утиль аьлла боху, утилизированный аьлла боху. Статистика Хьасана хье боху. Ба ца дийза. Хьасана чу мел кхоьссина, угар чу ду, мел. ДӀакхелхина бохуш, хила ойла йина ас, называй. Динца хьаьжча, нохчийн маттера цуьнан маьӀна цхьа. Именно шахӀидашна велла вац, велла вац олу дела. Переселиться дина бохург санна маьӀна ду цуьнан на самом деле. ДӀакхелхина бохург. Цуьнан ойла цу дашна вообще хӀинца дойлича действительно иштта перевод ю-кх цуьнан. ДӀакхелхина бохург. Эхарт дехьаваьлла бохург ду-кх. Да, Фарукъ ма баххара. Суратул Али Имран чохь ду массанхьа: «ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون». Уьш кхелхина ма ала, уьш дийна бу аьлла. АллахӀа, цхьа меттиг ю цигахь чӀогӀа дац, субханаллахӀ, цара бусалба дуьнен чохь болу шен бух бисина вежаршка хабар дӀатоха аьтто белла царна АллахӀа дац. ТӀаккха шайн некъа тӀера юха ма бовла ала, короче, аьлла иштта. Оцу аятехь дац. Яъни, Делан новкъахь дӀакхалхар сийлалла юьйцуш, и меттиг цхьана шайхо чӀогӀа йийцара иза, цӀе йицъелла суна цуьнан. Со дола ца валлехь, Мухьаммад бохуш вара иза, Мисрера нохчо волуш. Ша дӀакхалхина мац суна. И именно и вежарш, вайн хьалха дӀакхелхина болу сахьабаш болчу заман чохь кхелхинарш, цара дерриг умматана дитина хабар ду боху иза. АллахӀа цаьрга уьш юханехьа дуьнен тӀе ша яздинарг хуьйцуш вац, хӀумма шу юханехьа денъеш дац шу, хӀумма шуьгара хабар дӀатухур ду аьлла иштта момент ю боху иза, дац. Ансар, ахь хьахийнарг нохчи ву аьлла Мухьаммад аьлларг, иза Гулуев Мухьаммад ма вацара? Гулуев? Аргунский. Аргунский вацара. Вацара. Вацара иза. Важа воккха вара хенан дӀакхелхачу хенахь. Абу Саяд. Саяд аьлла цунах. Просто иза Гулуев Мухьаммадан хьехамаш бу-кх вай. Эцу ялсаманах лаьцна я, гӀазотах лаьцна я, шорта ладогӀа а пайда эца цуьнгара. Со сайн жизнехь самый первый хьехаме, эцу Гулуев Мухьаммад хьехаме нисвелла со 97-м году мархи баттахь. Со цунах 12 шо дара. Валлахи, цу хьехаме нисвелча цхьа цецваьлла со, бер, ну, бер ду-кх со, можно сказать, типа 12 шо. Ну, со кхин бан жима-м ца хетара суна цу хенахь, тем не менее. Валлахи, цо цхьана сохьтехь примерно хилла хир бу хьехам мел кӀезга. Просто дегӀан зуза оьхучул сецна вац со, цо хьехам бечу хенахь. Цо хьадуьйцург и бакъ дац, цхьана секундан вообще сомнение хилла яц, именно АллахӀ тӀетовжар, АллахӀиг бен ца дехар, и АллахӀан ницкъ буьйцуш иштта хьехам бара именно. ТӀаккха первый жамаӀат ламаза цуьнан когах ког тоьхна ас. Со цуьнан слева вара, тхан ши ряд дӀахӀиттина цу квартири чохь. Иза а цхьа случайно нисдала хӀума ду, АллахӀа иштта нисдина ас. Первый сайн жизнехь хьехам цуьнан хезна суна, первый жамаӀат ламаз цуьнан тӀехь хӀоьттина дина ас, цуьнан когах ког тоьхна. МашаллахӀ, Мухьаммад цхьа чӀогӀа дина хаза вист хилла хууш, цо хьадуьйцург. цхьа муха ду, цхьа даго тӀелоцуш, постоянно цо цхьа я хьехам бечу хенахь, цо Къуръан доьшучу хенахь нах боьлхура цига рузбанехь, дагадогӀу суна, цхьа Сапанцовский районехь. Цигахь рузба дойтуш хилира иза. ТӀаккха ша бохучунна тӀехь чекхваьлла ву до конца, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ декъал войла. Амин, я АллахӀ. Абу Зайд, цу хенахь болу вай дешна, Ӏилма долуш болу нах эр ду-кх цунах, цара Ӏилма, именно, в частности, и хьалаьцча Мухьаммад цара. Мичахь Ӏамийна цара вай Ӏилма, цара ца дойуш Ӏам ма ю иза, Ӏилма доступ йоцуш. Интересно дара. Делахь, хӀара Гулуев Мухьаммад, иза хӀара Абдулхалим вара, Садулаев. Цуьнгахь иштта урокаш эцна вуй хаьа суна вначале. Юха цул тӀаьхьа уже там, уже и 96-й, 7-й, 8-й годашкахь уже вай Фатхьи ву уже там, да, цӀа веана юха. Фатхьи 97-м дӀакхелхар моьтту суна, Фатхьи тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, дукха хан яьлла. ДӀакхелхарий, отравить вина я вуьшта шеца. Шеца цамгар хир ца хаьа суна иштта цхьа точно отравить вина а ца олий, я вуьшта цхьа подозренеш ю отравить вина аьлла. Ну, цхьа машена чу хьабохуш хилла бохуш, наб кхетта бохуш, Ӏаш хилла уьш юха. ДӀакхаьчча, кхетта-кх уьш уже, ши са дӀадаьлла вуй дуй машена чохь, тӀе я сиденье тӀе Ӏаш. Видимо, цхьа нахо я отравить вина я мача чу муха тесна ца хаьа суна. Ну, вначале хӀара Абдулхалим вуй, цуьнан ученик хилла вуй хаьа суна иза. С самого начала боху ас, да. Цул тӀаьхьа цхьа разночу нахера иштта Ӏилма хьаоьцуш хилла хир ваьлла хета суна иза. ХӀокху цунах, и шайх Яхьъяс цхьа книга дера хьайоьшу урокаш ю кхунна, и шарӀан урокаш. Цу тӀехь дуьххьара дӀаволлучу хенахь цо иза, и начало яц, военное время ю иза, цу тӀехь дуьйцу-кх, и шарӀ дӀахӀоттош вай балайн нах болуш, цхьа Ӏарбо хуьлу, цунна улле ваьккхина лелаш, алжирец хуьлу уьш, полностью вай къедой, и шарӀ дӀа а хьоьхуш, шайн белхий дойтуш цаьрга, сарахь хьагулбелча, шен сарахь вовшийн дала вопросаш, хаттам хӀума а шадерг листа а луьстуш, иштта хӀуманна тӀехь. Шайх Яхьъяс дуьйцу кху книган тӀера хьа. Яздина волу Ӏарбо ву иза, яздина книга жайна. Иза хӀокху цунах вай нохчочохь тӀом болуш дӀакхелхина ву-кх. Ву, Абу Ӏумар ву иза. Абу Ӏумар. ЦӀа дагара елира суна. Цу чохь дуьйцу-кх цо иза. Эцу хаттарна цунна жоп а эцу дуьххьара лекци чохь хуьлу-кх цунна. Вистал, Ансар, вистал. Абу Зайд, хӀинца а даже, масалан, цу хенахь хилла болу даӀват деш болу нах бац, Гулуев Мухьаммад, Яхьъя, уьш саннарш хилларш цу хенахь, кегий болуш хилла бу-кх уьш, дац. Иза дукхах болчара, цхьа тамаш бо-кх цу хенахь дона, цхьа хӀинца, цхьа дӀаэхна Ӏилма дахь, Ӏилма хьаэцна лелла а бац уьш. На самом деле, цу хенахь муха хилла хаьий шуна, вежарий? Цу хенахь хьагуш фасад кхиниг яра, то есть, там, власть къовсар, там, фитнаш, ца фитнаш, там, чучча тохар, нах идош бай, хӀара дуй, важа дай, агенташ, ФСБшникаш, разный йоккха движенеш яра, политикаш, егга лицемер, егга йоцург. Вежарий бац, вежарий буй, Дела дуьхьа лелаш бу. Церан къахьегам шайн базанаш кертахь, шайн ярташкахь тӀетаьӀӀана Ӏилма Ӏамош, мажлисаш, муӀаскарш чӀогӀа дара и хӀума дӀадоьдуш цу хенахь. ХӀинца Эвтарара, Сиржа-Эвлара оцу муӀаскар хетар, ну, известный учебный центр. Цигахь и шариатский знанеш яра цигахь дӀахьоьхуш. Цигахь курс яра йохуш, определённый первоначальный курс яра. Тавхьид, юха гӀазот, фикъхӀ, юха марха, барламаз, зудъялар, и шадолу и основной моменташ яц. Цуьнан фикъхӀ, и короткий основной моменташ курс яра. ХӀара Гулуев Мухьаммад ша беш, именно выделиться дина нах бара уьш, дац, царна юккъахь, то есть шайн Делах кхерарца, шайн Ӏилма хьаэца лаарца, и дӀахьеха хаарца, тӀаккха дика Ӏамадарца, юха цхьацца маьждигашка имамаш бина дӀасабахийтина бара уьш. ЧӀогӀа дикка къа дара цу хенахь хьоьгуш, именно Ӏилман тӀехь, Ӏилма даржадар тӀехь. Къаьсттина и меттиг, Аргунехь дара иза, Сиржа-Эвлахь дара иза. ХӀара Урус-Мартан агӀор дара, юха Ӏарби-БараевгӀар болчу агӀор дара и хӀума. Цкъа а сецна дацара цу хенахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. И хан дагеанчера, валлахӀи, церан бекъа хьехам бац цара рузбанехь беш болу. Яккха яра-кх урок. ВаллахӀи, яра-кх цу чу вигина стаг вуй, дуьххьара вигинарг а, вуьззина ийманца вузи. Шен динах дац дуккха хӀума довзи, ара волура цу чуьра. Оццул чӀогӀа хенаш яра уьш, субхьаналлахӀ. Бакъволу вежарий чӀогӀа искренне бара, шайн хууш долу хӀуманца чӀогӀа Ӏамал еш бара, машааллахӀ. Абу Зайд, и до Мухьаммад Салахь бохуш вацара Хосуьртара, и вовзарий хьуна, лично вовзуш ма дацара. Хосуьртара Мухьаммад Салахь? Хосуьртара вара, и мичара вара ца хаьа суна, цхьа хутбехь цхьа АллахӀ къинхетам бу охьабуш бохуш берг вуьйций? Йоккха эчкари кӀант. Давай, машаллахӀ, дан дац иза. В любом случае, ша бохучун тӀехь чӀогӀа искренне чекхваьлла кӀант хьуна дай. АллахӀ декъал войла иза. Амин, я АллахӀ, дай. И яьржина йолу видео яц хьуна. Оцу тӀехь, эцу видео, эцу чохь хиъна Ӏаш ву со видео, эцу вай къамел дечу хенахь. Мухьаммад Салахь ша Итум-Кхаьллара вара. И маьждиг ши этаж йолуш дара, кхин гӀала центре маьждиг. ТӀаккха лекхара этаж тӀехь цхьа юккъехь иштта цхьа Ӏуьрг дара-кх цигахь, бухахь дерг гуш. Со делкъа ламаз дина цу чохь, лекха тӀе хьала а ваьлла, сайн малхбуза ламаз хан хиллалц чохь жима агӀор вер ву-кх со аьлла, садаӀа цу хенахь цхьа ваьлла лелаш хиннера яра-кх со, цхьа тхов тӀехь буьйса йоккхуш, ма-дарра цхьа луьра ваьлла лелаш вара-кх со. Цхьа чу а вахана буьйса яккха вара аьнна, тоьчуш цхьа лелаш вара-кх со. ТӀаккха сайн делкъа ламаз дина цу чохь, малхбуза ламаз хан хиллалц чохь Ӏаш ву со. Со стихка наб озийна суна, цхьа мохь бетташ цхьа хеза-кх дац. Надин. Кхуза веача, вуьтуш вац кхара аьлла хийтара, дац ца даьа. Дала витина ца витира. Суна цуьнгара хеззарг первый очередь хӀун ду? Суна и дешнаш хезна дӀа, тӀе а ван вана, хӀара мила ву аьлла ладоьгӀу. Гудурмес, Хосавюрт, Москва, Бермудский треугольник, цу юкъа ван тӀепаза вовш ву аьлла, иштта и дешнаш хезна суна цуьнгара. Вана, хӀара мила ву аьлла, дӀа чу вахьа воьссина со. Цу чохь дац уггар интересный дерг, хӀун ду хьуна, цу чохь, аса вай къамел деш ваха хьожа ладугӀуш Ӏаш, ОМОНовцаш бу цу чохь, кадыровцаш бу, разный нах бу цу чохь. Цуьнга ла а дуьйгӀуш Ӏаш цу чохь, цуьнга цхьа хӀума ца олуш. Юха цхьа воккха стаг хьалаьттина, цхьа возраженеш ян гӀоьртира цунна, бала бахара тхо, хӀара ша шена хилла бала, шен нана цара йийна хилча, кхин хӀун сов бала баийта воллу хьо ваша бохуш, цуьнга и къамел деш дагадогӀу суна. И вай Гулуев Мухьаммад хьахайчи, дуьххьара цуьнан хьехам суна маца хезна, со гал ца ваьллехь, 2005-гӀа шо ду-кх иза. ГӀалахь центрехь хьавогӀуш ву со, цу хенахь цхьа кассеташ юхкуш хилар-кх. И кассеташ юхкуш аса меттера хьахезаш цхьа хьехам бу-кх суна. Со цу метте тӀе ваха, видеокассета ю-кх и, тӀе ваха, именно и Аргунера маьждиг чохь делахь цхьа маьждиг ду иза. И хьехам беш, цхьа чӀогӀа хаза делира суна, дуьххьара гина ву суна цу хенахь. Сан хаза дели и юхкучуьнга, ас хаьттира, и мила ву и хьехам беш верг аьлла. Хаьтти ас. Ва реза вац-кх юхкуш верг, ас хаьттина, хьуна хӀунда ца вевзий бохуш. Суна почти чугӀерчу ву-кх, короче. Цецваьлла и суна, и Мухьаммад суна ца вевзаш, цецваьлла вара и накъост. Реза а воцуш суна, короче. Цу хенахь открыто юхкуш яра уьш. Ну, до последнего. И старый базарахь цхьа даим цхьа видеокассеташ юхкуш йолу мацархи, цхьа даим муджахидаш критик беш верг дагавогӀий шуна цигара? Делахь, кхин цхьа муха вара хьайна иза, цхьа здоровый волуш, на вид цхьа оза а вацара, цхьа мелла плотный волуш, Со молодой ву, Ӏаьржа хӀуманаш юхавелира даиман. И вон, машалла. Старый центральный маьждиг чохь хуьлура кхин, даим муджахӀидчий кассета хуьлура цунна оцу базар юкъахь строго цхьаннех озалуш воцуш дуй. И хир вон, скорее всего, дагавахсан сан. Кхин интересный хӀун ду, 2007-чу шарахь со чохь волуш ву со, уже СИЗО чохь вала. До последнего оцу Грозный радио канал тӀехь азан деш верг, Галуев Мухьаммад вара-кх цара хӀиттош верг. До последнего юха хиъначух тера дара царна и вуй и деш верг, юха хийцира-кх цара и азан деш волу муэдзин ши. ХӀора ламазан хенахь азан дора-кх цигахь. До последнего азан деш верг Мухьаммад вара-кх церан. Ну, вара, масийтта шарахь дера цо, алхьамдулиллахӀ. Иштта хӀинца Старопромысловскехь хьалла Турбина олуш йолу меттиг ю. Цу чохь цунна мукъамца деш ду шуна. ХӀинца дуьйна ца хаьа суна, до 2015-го ма дара и цигахь сан вайтара. Иштта-м къизачарах нашид хӀоттийна муфтиято. «ШариӀату Раббина нурун» бохуш. Го чӀогӀаниг, Ӏаьржа байракх йолчу иштта хӀиттош. Так, вежарий, дӀаерзий вай тахана, уже 3 сахьт 15 минот дӀаяьлла ма. Так, Мансур, вистхуьлу хьо ву со тӀаккха, цо хӀун олу а хьаьжча. ДӀаерзор ю вай. Мансур аьлчи. Вистхуьлу, Манс. Шен дехо вайш. СубханаллахӀ, АллахӀ ийман чу валойла. АстагӀфируллахӀ. Цхьана а динчу санна дукха шу шадерш доккха хӀума дац, субханаллахӀ. Доккха хӀума дай. И мера ца бохуш, ца иккха Манс шена дуй. Багара боьха хьо хьа ца тоьхча ма мегара. Да. ХӀинца. Яла, цхьа хӀума лера суна, пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьазза оьзда доцу дош, боьха дош аьлларг, 70 тысяч лет дара ма чу, со жоьжахати чу гӀур ву аьлла, субханаллахӀ. ВаллахӀи, юха шо кхин хьадис ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, адамо цхьа хьесап ца деш, цхьа дош эр ду, и бахьанехь 70 тысяч лет жоьжахати чу гӀур ву аьлла. То есть, цхьа дош и багара кхосса а кхоьссина, цунна внимание йийр яц цо. Цуьнца бала а хир бац цунна, дицлур ду цунна и дош, дац, кхин баш оьшуш аьлла а дац вай. Раз ляпнул человек, и попал в ад. Вай кӀезиг хӀуманаш дац. Шайн вежаршка, будановчашка-м ца олу хьуна цаьрга Рождество Христово поздравлять деш. Иштта муссо да, билгӀакс, наоборот, нах ду церан, дац, бусалба нехан мостагӀа ду церан, ненависть ю церан, бара ю церан, цаьрца вала ю церан, керста нахаца, шаьш керста хила тера. Дела, иштта чугӀерчул цхьа накъостана шен меттиг йицъелла цхьаъ ву суна чугӀерчу чат чохь вай массо. Цуьнан шен меттиг дагаяийта гӀерташ ву-кх со. Ас бахьа кхузахь дуьйцуш дерг просто, ладно, просто гӀазкхичунна ца боху хьуна ас. Вайна зе дина общий мирный нах байина гӀазкхий. Путинан хӀума эр дарий ахь боху ас. Цунна алахь, тӀаккха ас сайна бахийта хьоьга ахь, цунна алахь аьлча. Цо суна хӀума а ца дина бахара цо. Суна хӀума а ца дина, сан чуьра цхьа а ца велла бахара. Иштта нах бу-кх. ТӀаккха Абу Зайд. Ваьлла со ваша. ХӀа, ваьлла. Са чуьра а ца велла гӀазкхи карахь цхьа а, но иза ца веллера аьлла, цаьргахь цабезам болуш, шен чуьра велча бен хуьлуш ца хилча-м иза. Нийса цабезам бац, и хуьлуш берг хьайн чуьранаш бахьанехь хуьлу. ХӀинца масала иза. ГӀазкхаш тахана открыто, хӀинца масала, уьш гӀазкхашка маре а бахана, царна хьалхара леш бу-кх уьш Украине дӀа а оьхуш. И доллушехь, вайн Нохчийчохь хилла долу хьал по сей день открытую гордиться деш дуьйцуш ду цара. Эцу YouTube чу ваьлла любой, эцу Украинехь волу тӀаман буха, видео буха ваьлла, еш гуш ду хьуна цара, Нохчийчохь хилла долу хьал дуьйцуш, Нохчийчохь охьаэтта, иштта цигахь охьаоттур ю бохуш. И дуьйцуш доллушехь, кийрахь цхьа а ма меттах ца йолуш, царна хьалхара леш йолу хӀумаш, и ши копейка мах болу хӀумаш яц уьш вообще, цара хӀун аьлча цхьа цецвала ма дац. Эцу цхьа гӀазкхи цхьа блогер ю эцу чохь, цо боху, украинша нохчашна гӀо динера, нохчий байъяргашна, Нохчийчохь тӀом болчу хенахь, хӀинца а шаьш «за что нас» бохуш ду шу. Цундела дойуш ду-кх шу боху цара, лойра. Ткъа вайна гӀо дина аьлла болу, цара дукха ца хиллехь, вайна гӀо дина мел шиъ-кхоъ бен ца виънехь, вайна гӀо дина болу украинаш бойуш бу уьш, вай дайина болчарна гӀо а деш царна хьалхара. Кхин сийсазалла хуьлийла йоцу сийсазалла ю-кх иза. Дуьненахь а, эхартахь а. АллахӀ гучубохуш бу, АллахӀ гучубохуш бу. БоьгӀа нах боьгӀа буй гойтуш ду. Вайна кхетам бу-кх иза. ТӀаккха Абу Зайд дӀаерзий вай? ДӀаерзий, дуӀа дай, дӀаерзий. Мегар ду, вежарий, ва реза хуьлда. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. Ӏадика йойла массаьрга.